Juliusz Słowacki, Balladyna. Tragedia w 5 aktach. Kochany poeto Ruin, pozwól, że pisząc do ciebie zacznę od apologu, który mi opowiedziano nad Salaminy Zatoką. Stary i ślepy harfiarz z wyspy Scio przyszedł nad brzegi Morza Egejskiego, a usłyszawszy z wielkim hukiem łamiące się fale, myślał, że szum ów pochodził od zgiełku ludzi, którzy się zbiegli pieśni rycerskich posłuchać. Oparł się więc na harfie i śpiewał pustemu morza brzegowi, a kiedy skończył, zadziwił się, że żadnego ludzkiego głosu, żadnego westchnienia, żadnego pieśni nie zyskała oklasku. Rzucił więc harfę precz daleko od siebie, a te fale, które śpiewak mniemał tłumem ludzkim, odniosły złote pieśni narzędzie i położyły mu je przy stopach. I odszedł od harfy swojej smutny Greczyn, nie wiedząc, że najpiękniejszy rapsod nie w sercach ludzi, ale w głębi fal Egejskiego Morza utonął. Kochany Irydionie, ta powiastka o falach i harfiarzu zastąpi wszelką do Balladyny przemowę. Wychodzi na świat Balladyna z ariostycznym uśmiechem na twarzy, obdarzona wnętrzną siłą urągania się z tłumu ludzkiego, z porządku i z ładu, jakim się wszystko dzieje na świecie, z nieprzewidzianych owoców, które wydają drzewa ręką ludzi szczepione. Niech naprawiacz wszelkiego bezprawia Kirkor pada ofiarą swoich czystych zamiarów. Niech grabiedź miłuje kuchnią Kirkora, niechaj powietrzna goplana kocha się w rumianym chłopie, a sentymentalny Filon szuka umyślnie męczarni miłosnych i umarłej kochanki. Niechaj tysiące anachronizmów przerazi śpiących w grobie historyków i kronikarzy. A jeżeli to wszystko ma wnętrzną siłę żywota, jeżeli stworzyło się w głowie poety podług praw boskich, jeżeli natchnienie nie było gorączką, ale skutkiem tej dziwnej władzy, która szepce do ucha nigdy wprzód niesłyszane wyrazy, a oczom pokazuje nigdy we śnie nawet niewidziane istoty, jeżeli instynkt poetyczny był lepszym od rozsądku, który nieraz tę lub ową rzecz potępił, to Balladyna wbrew rozwadze i historii zostanie królową Polską, a piorun, który spadł na jej chwilowe panowanie, błyśnie i roztworzy mgłę dziejów przeszłości. Uśmiechnij się teraz, Irydionie, bo oto naśladując francuskich poetów, powiem ci, że Balladyna jest tylko epizodem wielkiego poematu w rodzaju Ariosta, który ma się uwiązać z 6 tragedii, czyli kronik dramatycznych. Cienił już różne ludzi niebyłych wyszły ze mgły przed stworzenia i otaczają mnie ciżbą gwarzącą. Potrzeba tylko, aby się zebrały w oddzielne tłumy, ażeby czyny ich ułożyły się w postacie piramidalne wypadków, a jedną po drugiej garstkę na świat wypychać będę. I sprawdzą się może sny mego dzieciństwa. Bo ileż to razy, patrząc na stary zamek, koronujący ruinami górę mego rodzinnego miasteczka, marzyłem, że kiedyś w ten wieniec wyszczerbionych murów nasypię widm, duchów, rycerzy, że odbuduję upadłe sale i oświecę je przez okna ogniem piorunowych nocy, a sklepieniom każę powtarzać dawne sofoklesowskie niestety. A za to imię moje słyszane będzie w szumie płynącego pod górą potoku, a jakaś niby tęcza z myśli moich unosić się będzie nad ruinami zamku. O, nie mów mi, że z dzwonków polnych większa ozdoba ruinom niż z tego wieńca myśli, w których je ubierze poeta. Bo choć róże rosnące na ruinach pałacu Nerona rozwidniały nam pięknie te gruzy, to jednak jaśniej mi je oświecił ów duch Irydiona, któregoś ty pod krzyżem w Koloseum położył i nakrył złotymi skrzydłami anioła. Tak więc, kiedy ty, dawne posągowe Rzymian, postacie napełniasz wulkaniczną duszą wieku naszego, ja z Polski dawnej tworzę fantastyczną legendę, z ciszy wiekowej wydobywam chóry prorockie i na spotkanie twojej czarnej, piorunowej, dantejskiej chmury prowadzę lekkie, tęczowe i ariostyczne obłoki, pewny, że spotkanie się nasze w wyższej krainie nie będzie walką, ale tylko grą kolorów i cieni, z tym smutnym dla mnie końcem, że twoja chmura, większym wichrem gnana i pełniejsza piorunowego ognia, moje wietrzne i różnobarwne obłoki roztrąci i pochłonie.
Doniosły mi Sylfy, żeś powędrował teraz odwiedzić Etnę Czerwoną. Posłałem natychmiast Skierkę, aby ci na drodze wszystkie pootwierał kwiaty i wszystkie gwiazdy nad tobą zapalił. Za to przez wdzięczność, stanąwszy na szczycie wulkanu, spojrzyj na mórz rozległe błękity i pomyśl, że niedawnymi czasy przez te zwierciadła wędrował okręt mój, jak łabędź żaglami nakryty. Powiedz, czy nie dojrzysz jakiego rysu na fali i jakiego śladu po zniknionym okręcie? Księża wtenczas śpiewali hymn do Najświętszej Panny, a ja stałem z wlepionymi w ogień Etny oczyma, smutny, że mnie fala znów tylko do Europy odnosiła. Słuchaj w ciszy powietrznej, czy echo tego hymnu, który mi serce uciszał, nie drga dotąd w kryształowej. Rozpisałem się długo, a zamierzałem był tylko napisać. A jeśli o mnie na fali i w powietrzu nie słychać, to znajdź mnie w sercu twoim i niech ja będę jeszcze z tobą przez jedną godzinę. Wszak darem to jest Boga, że my umiemy myślą latać do siebie w odwiedziny. Rozpisałem się długo, a zamierzyłem był tylko napisać. Autorowi Iridiona na pamiątkę Balladynę poświęca Juliusz Słowacki. Balladyna. Osoby. W Balladynie występują dwa typy postaci. Bohaterowie prawdopodobni, pustelnik, popiel trzeci wygnany, Kirkor, pan zamku, matka, wdowa, Balladyna, córka, Alina, córka, Filon, pasterz, grabiec, syn zakrystiana, von Kostryn, naczelnik straży zamku Kirkora, Gralon, rycerz Kirkora, kanclerz, Wawel, dziejopis, Paś, poseł ze stolicy Gniezna, oskarżyciel sądowy, lekarz koronny, pany, rycerze, służba zamkowa, wieśniacy, dzieci. Bohaterowie fantastyczni. Goplana, nimfa, królowa Gopła, Chochlik, Skierka. Za czasów bajecznych koło jeziora Gopła. Akt pierwszy. Scena pierwsza. Las blisko jeziora Gopła. Chata pustelnika ustrojona kwiatami i bluszczem. Kirkor wchodzi w karaceńskiej zbroi, bogato ubrany z orlimi skrzydłami. Kirkor sam. Rady zasięgnąć warto u człowieka, który się kryje w tej zaciszy leśnej. Pobożny starzec ma jednak w rozumie nieco szaleństwa. Ilekroć mu prawisz o zamkach, królach, o królewskich dworach, to jak szalony od rozumu błądzi. Miota przekleństwa, pieni się, narzeka. Musiał od królów doznać wiele złego. I z owąd został przyjacielem gminu. Stuka do celi. Puk, puk, puk. Głos z celi. Kto tam? Kirkor. Kirkor! Pustelnik wychodząc z celi. Witaj, synu. Czego chcesz? Kirkor. Rady. Pustelnik. Zostań pustelnikiem. Kirkor. Gdybym podstarzał 10. krzyżykiem, może bym w smutne schronił się Dąbrowy. Ale ja młody, pan czterowieżowy. Przemyślałem dzisiaj, jakby się ożenić. Poradź mi starcze. Pustelnik. 20 z górą, jak żyje w puszczy. Kirkor. Cóż stąd? Pustelnik. Więc ocenić ludzi nie mogę, ani wskazać, którą weźmiesz dziewicę. Kirkor. Te, co rozkwitały z dzieciństwa pączków, gdyś ty żył na świecie, są dziś pannami. Czerwony li biały, pączek na róży, taka będzie róża. Przypomnij niegdyś najpiękniejsze dziecię, białą jak w ręku anielskiego stróża kwiat liliowy. Niech jej słowik śpiewny zazdrości głosu, a synogarlica wiernością zrówna. Gdzie taka dziewica? Wskaż mi o starcze. Mówią, że królewny słyną wdziękami. Pustelnik. Nieba, ród to węża. Żona zbrodniami podobna do męża. Córki do ojca, a do matek syny. Jak w jednym gnieździe skłębione gadziny. O, Bóg daj piorun. Kirkor. Nie przeklinaj. Pustelnik. Młody, przeklinaj ze mną, oni klątwy warci, Bogdaj doznali co pomor i głody, Bogdaj piorunem na poły pożarci, padając w ziemi paszczą rozdziawioną, proch mieli płaszczem, a węża koroną. Bogdaj, klnąc zbójcę, potargałem siły, wściekłem się jako Brytan uwiązany, bo też ja kiedyś byłem pan nad pany, 100-tysięcznemu narodowi miły, żyłem w purpurze, dziś noszę łachmany. Muszę przeklinać. Miałem dziatek troje. Nocą do komnat weszli brata zboje.
Różyczki moje trzy z łodygi ścięto, dziecinki moje w kołyskach zarżnięto, aniołki moje, wszystkie moje dzieci. Kirkor, któż jesteś, starcze? Pustelnik, ja, król popiel trzeci. Kirkor schyla kolano, królu mój. Pustelnik, któż mię z żebraki rozezna? Kirkor, uzbrajam chamę i lecę do gniezna mścić się za ciebie. Pustelnik, młodzieńcze rozwagi. Kirkor, bezprawie gorzej od Mojżesza plagi, kala tą ziemię i prędzej się szerzy. Popiel skalany dzieci krwią niewinną, niegodny rządzić tłumowi rycerzy. Niech więc się stanie, co się stać powinno pod okiem Boga na tej biednej ziemi. Pustelnik, czy ty skrzydłami anioła złotemi z nieba zleciałeś? Kirkor, na barkach orlicy para tych białych skrzydeł wyrastała. Gdy na rycerskiej są na ramiennicy, będziesz li rycerz mniej niż owa biała ptaszyna ludziom użyteczny? Mali gadom przepuszczać rycerzu skrzydlony orła piórami? Pustelnik, o mężu ze stali, ty jesteś z owych, którzy walą trony. Kirkor, ty wiesz, jak nasza ziemia przeteczeństwem króla skalana. Wiesz, jak popiel krwawy pastwi się coraz nowym okrucieństwem. Zaczerwienione krwią widziałem stawy. Król żywi karpie ciałem niewolników. Nieraz wybiera dziesiątego z szyków i tnąc w kawały ulubionym rybom na żerwy rzuca. Resztę ciał wymiata na dworskie pola i czerwonym skibom ziarno powierza. Sąsiad ziemię kata na pośmiewisko zwierusią czerwoną. Dotąd żyjącym podlecha koroną Bóg dawał żniwo, szczęścia niezasiane, lud żył szczęśliwy. Dzisiaj niesłychane pomory, głody sypie Boża ręka. Ziemia upałem wysuszona pęka. Wiosenne runa złocą się nim, ziarno czoła pochyli, a wieśniacy garną sierpami próżne tylko włosy żyta. Ta sama Polska, niegdyś tak obfita, staje się co rok szarańczy z pichlerzem. Niegdyś tak bitna, dziś bladym rycerzem z głodami walczy i z widmem zarazy. Pustelnik. Ach, jam przeklęty, przeklęty, trzy razy przeklęty. Winien jestem nieszczęść ludu. Kirkor. Jako tyś winien? Pustelnik. Z rozlicznego cudu korona Lecha sławą niegdyś była. W niej szczęścia ludu, w niej krainy siła, cudem zamknięta. Oto ja, wygnany, lud pozbawiłem korony. Kirkor. Starcze. Pustelnik. Korona brata mego jak liczmany fałszywa, moja pod spróchniałe karcze lasów kopana, miałem ją do grobu ponieść za sobą. Kirkor. Skądże w tej koronie cudowna władza? Pustelnik. Ku ojczystej stronie wracali niegdyś od Betlejem żłobu święci królowie, dwóch magów i scyta. Ów król północny zaszedł w nasze żyta, zabłądził w zbożu jak w lesie, bo zboże rosło wysokie jak las w kraju Lecha. Więc zbłądziwszy rzekł, wyprowadź Boże, aż oto przed nim odkrywa się strzecha królewskiej chaty, bo Lech mieszkał w chacie. Wszedł do niej scyta i rzekł, królu, bracie, idę z Betlejem, a gwiazda błękitna twoich błabatków ciągle szła przede mną, aż tu zawiodła. Lech rzekł, zostań ze mną, kraina moja szczęśliwa i bitna, jeśli chcesz, to się tą ziemicą z tobą dzielę na poły. Scyta rzekł, zostanę, lecz kraju nie chcę, bo ziemie złamane rozgraniczają się krwią i żałobą dzieci i matek, więc razem zostali, ale to długa powieść. Kirkor, mów, mów dalej. Pustelnik, więc jako dawniej czynili mocarze, z Lechem się scyta mieniał na obrączki, a pokochawszy mocniej sercem w darze, dał mu koronę, stąd nasza korona. Zbawiciel niegdyś wyciągając rączki, szedł do niej z matki zadumanej łona i ku rubinom podawał się cały jako różyczka z liści wychylona i wołał caca i na brylant biały różanych ustek perełkami świecił. Kirkor, o biedny kwiatku, na cóż ty się kwiecił, by cię na krzyżu ćwiekami przybito? Czemuż nie było mnie tam na Golgocie, na czarnym koniu, z uzbrojoną świtą? Zbawiłbym zbawcę lub wyrąbał krocie zbójców na zemstę umarłemu. Pustelnik, synu, Bóg weźmie twoją pochopność do czynu, za czyn spełniony. Wróćmy w nasze czasy, gdy mię brat wygnał, uniosłem w te lasy świętą koronę. Kirkor,
Wróci ona, wróci, przysięgam tobie, lecz... Pustelnik, co chcesz powiadać? Kirkor, nim Kirkor w przepaść okropną się rzuci, szukając zemsty, chciałbym cię badać, na jakim pieńku zaszczepić rodowe drzewo Kirkorów, aby kiedyś nowe plemię rycerzy tronu twego strzegło, kogo wprowadzić w podwoje zamkowe z żony imieniem. Pustelnik, tylu ludzi biegło z pierścionkiem ślubnym za marą wielkości, a prawie wszyscy wzięli kość niezgody zamiast straconej z żebra swego kości. Postąp inaczej, ty szlachetny młody, niechaj ci pierwsza jaskółka pokaże, pod jaką belką gniazdo ulepiła, gdzie okienkami błysną dziewic twarze, a dach słomiany, tam jest twoja miła. Ani się wahaj, weź pannę ubogą, żeń się z prostotą i niechaj ci błogo i lepiej będzie, niż byś miał z królewną. Kirkor, tak radzisz, starcze? Idź, synu, na pewno do biednej chaty, niechaj żona karna, miła, niewinna. Kirkor, jaskółeczko czarna, ptaszyno moja, gdzie mię zaprowadzisz? Pustelnik, słuchaj mię, synu. Kirkor, starcze, dobrze radzisz, prowadź jaskółko. Odchodzi Kirkor. Pustelnik, sam. O, ci młodzi ludzie odchodzą od nas i wołają głośno, idziemy szukać szczęścia. Więc my, starce, cośmy przebiegli po tej biednej ziemi, a nigdy szczęścia w życiu nie spotkali, możeśmy tylko szukać nie umieli. Idź, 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 starcze, do pustelnej celi. Chce wchodzić do celi i zatrzymuje się na progu. Wchodzi Filon, pasterz, zamyślony, fantastycznie we wstążki i kwiaty ubrany. Filon, z egzaltacją. O, złote słońce, drzewa ukochane, o ty strumieniu, który po kamykach z płaczącym szumem toczysz fale szklane, rozmiłowane w jęczących słowikach, róże wiosenne, z wami Filon skona, bo Filon marzył los Endymiona. Marzył, że kiedyś po blasku miesiąca biała bogini różami wieńczona z niebios błękitnych przypłynie i drżąca czoło pochyli, a koralowymi ustami usta moje rozpłomieni. Ach, tak marzyłem, ale na tej ziemi nie ma Diany. Samotne uwiędne, jako fiołek albo kwiat jesieni. Pustelnik, co znaczą owe narzekania zrzędne? Młody szaleńcze, gdzie zimny rozsądek? Wywracasz świata boskiego porządek, a że ty chciwy Akteona wanien, czekasz na ziemi anielskiego bóstwa, dlatego tyle zestarzałych panien dotąd się mężów swych nie doczekały. Szukaj kochanki na ziemi. Filon, świat cały na próżno zbiegłem, przeglądając mnóstwa dziewic śmiertelnych. Nieraz wzrok łakomy śledził spod złotej kapelusza słomy, żniwiarek, twarze, podobne czerwienią makom zbożowym. Nieraz poglądałem na białe płótna, łąk jasną zielenią, słońcu podane, rojąc serca szałem, że z bieli płócień jako z morskiej piany, alabastrowa miłości bogini wyjdzie na słońce. Ach, tak obłąkany żyłem na świecie jako na pustyni, nienasycony, dumający, rzewny. Byłem na dworach, widziałem królewny, podobne gwiaździe Wenus, co wynika wieczorem z nieba różowego zorzą, zaczerwieniona, ale bez promyka. Serca nie mają, a sercem się drożą, więcej niż koron brylantami. Pustelnik. Głupcze, niedoścignionych gwiazd szalony kupcze, ty co na dworach szukałeś kochanki, precz, precz ode mnie, kwiecie beznasienny, studnią niezdatny jak stłuczone dzbanki, światowi jako słońca blask jesienny bezużyteczny. Skoro na tron wrócę, zamknę cię w szpitalu szalonych lub rzucę na bakalarską ławę między dzieci. Filon, mój dobry ojcze, niechaj ci Bóg świeci. Musisz być chory, gadasz nieprzytomnie. Pustelnik, wszyscy szaleńcy zlatują się do mnie, a wszyscy marzą o królewskich dworach. Myślą o królach, a kryją się w borach i jęczą, jęczą jak oślepłe sowy. Filon, wsadź, starcze, głowę w strumień kryształowy, może ochłonie. Pustelnik, woda nie obmyje na moim czole czerwonego pasu. Widzisz? Czy widzisz, jak korona ryje? 20-letnie życie w głębi lasu nie zagoiło rany. Pas na czole, a drugi taki pas me serce płata, ten od korony, pokazując na serce. Ten od mieczów kata. O, moje dzieci, o sieroctwa bole. O, moja przeszłość. Filon, nudzi mię ten stary. W głowie ma jakieś bezcielesne mary. Pewnie oszalał samotnością, postem.
pustelnik. Cierpienie myśli jest kolącym ostem, lecz rzeczywistość, o, ta jak żelazo rani, zabija. Filon, o tym inną razą mówić będziemy, a przekonam ciebie, że smutek serca... Pustelnik, niechaj cię pogrzebie, mdława istoto. Nic, niech nic zabije, a twój grobowiec zamknie nic. Filon, o luba, nieznaleziony twój obraz, pokazując na serce, tu żyje. Nieznalezienie gorsze niż zguba. Jam cię nie znalazł, a widzę przed sobą. Idę do lasu, gdzie będę sam z tobą. Błogosławiony wyobraźni cudzie, ty mnie ocalasz. Odchodzi w las. Pustelnik. Jak szaleją ludzie. Wchodzi do celi. Scena druga. Inna część lasu. Widać jezioro Gopło. Skierka i Chochlik wchodzą. Skierka. Gdzie jest Goplana, nasza królowa? Chochlik. Śpi jeszcze w Gople. Skierka. I woń sosnowa, i woń wiosenna nie obudziła królowej naszej. Woń taka miła, czyliż nie słyszy, jak skrzydełkami czarne jaskółki biją w jezioro? Także się całe zwierciadło plami w tysiące krążków? Chochlik. Zanadto skoro zbudzi się jędza i będzie do pracy nas zaprzęgać, to w puste żołędzie wkładać jaja motylic, to pomagać mrówkom budującym stolicę i drogi umiatać do mrównika wiodące, to majowym krówkom rozwiązywać pancerze, aby mogły latać, to zwiedzać pszczele ule i z otwartej księgi czytać prawa ulowe lub rotę przysięgi na wierność matce pszczelnej od zrodzonej pszczółki, to na trzcinę jeziora zwoływać jaskółki i uczyć budownictwa pierworoczne matki, już zamykać stawiane na ptaszęta klatki, nim jaki biedny ptaszek uwięźnie w zapadni, na przekór ptasznikowi, już to pani sroce ciągle trąbić do ucha naukę, nie kradnij, albo wróblowi wmawiać, że pięknie świergoce, aby ciągle świergotał nad wieśniaczą chatą. Pracuj jak koń pogański, pracuj całe lato, a zimą śpi u chłopa za brudnym przypieckiem, między garnkami, babą szczerbatą i dzieckiem. Skierka, bo też ty jesteś leniwy, Chochliku, patrzy na jezioro. Ach, patrz, na słońca promyku wytryska z wody Goplana, jak powiewny liść ajeru, lekko wiatrem kołysana, jak łabędź, kiedy rozwinie uśnieżony żagiel steru, kołysze się, waha, płynie. I patrz, patrz, lekka i gibka, skoczyła z wody jak rybka, na niezabudek warkoczu, wiesza się za białe rączki, a stopą po fal przezroczu, brylantowe iskry skrzesza, ach, czarowna, któż odgadnie, czy się trzyma z fal obrączki, czy się na powietrzu kładnie, czy dłonią na kwiatach się wiesza. Chochlik, ona ma wianek na głowie, czy to kwiaty, czy sitowie? Skierka, o nie, to na włosach wróżki uśpione leżą jaskółki, tak powiązane za nóżki, kiedyś w jesienny poranek upadły na dno rzeczułki, rzeczułka rzuciła wianek, wianek czarny jak hebany, na złote włosy Goplany. Chochlik, radzę ci uciekajmy, mój skierko kochany. Wiedźma gotowa zaraz nową pracę zadać. Albo obracać młyny, skąd woda uciekła biednemu młynarzowi, lub każe spowiadać leniwego szerszenia, nim pójdzie do piekła za kradzież słodkich miodów, lub malować pawie. Skierka, więc uciekaj, ja się bawię. Promienie słońca przenikły, jaskółeczek mokre piórka, ożyły, pierzchły i znikły, jak spłoszonych wróbli chmurka. Królowa nasza bez ducha, zadziwiona stoi, słucha, nie śmie wiązać i zaplatać koz rozwianych, nie wie czemu wianeczkowi uwiędłemu przyszło ożyć, skąd mu latać. Goplano, Goplano, Goplano. Wchodzi Goplana. Goplana. Narwi mi róż, Chochliku, poleciał mój wianek. Chochlik, już się zaczyna praca. Chochlik odchodzi mrucząc. Goplana, czy to jeszcze rano? Skierka, pierwsza wiosny godzina. Goplana, ach, gdzież mój kochanek? Skierka, co mi rozkażesz, królowo, zadaj piękną jaką pracę. Winąć tęczę kolorową, albo budować pałace, powojami wiązać dachy i opierać kwiatów gmachy na kolumnach malw i dzwonków lazurowych. Goplana zamyślona. Nie. Skierka.
Chcesz tronów z wypłakanych nieba chmurek, czy ci przynieść pereł sznurek, z owych pereł, które dają lep na ptaszki, ale mają takie blaski, takie wody, jak kałakuckie jagody. Chcesz? Lecę na trzęsawicę, dojrzę, dogonię, pochwycę błędnego moczarognika i zaraz w lilijkę białą oprawię jak do świecznika i nakryję białym dzwonkiem, by ci świecił. Czy to mało? Rozkaż pani, co pod słonkiem, co na ziemi, wszystko zniosę. Drzewa, kwiaty, światło, rosę. Co nad ziemią, w ziemi łonie. Dźwięki, echa, barwy, wonie. Wszystko, o czym kiedyś śniły myśli twoje, w jezior burzy kołysane. Goplana. Skierko miły, ja się kocham. Skierka. W czym? Czy w róży bezcierniowej, czy w kalinie? W czterolistnej koniczynie? Może w kwiatku niech Bóg świeci, który posadzi macocha na grobie mężowskich dzieci. Może w magdalennicce, co bez wiatru leci płocha. Może w białej margieritce, co piątym listkiem nie kocha, zabiła młodą pasterkę. W czym się kochasz? Poszlij iskierkę, a przyniesie ci kochanka i wplecie do twego wianka i będziesz go wiecznie miała, pieściła i całowała do przyszłej wiosny poranka. Do drugiego kwiatu w wieku. Goplana. Ach, ja się kocham, kocham się w człowieku. Skierka. To ludzkie czary. Goplana. Tej zimy, gdym usnęła na kryształowym łożu, światło mię jakieś z głuchego snu gwałtownie ocuciło. Otwieram oczy, patrzę. Płomień czerwony jako pożaru łuna bije przez lody i słychać głuchy huk. Rybacy to rąbali przełomkę biednym rybką zdradliwą. Nagle okropny krzyk w przełomkę człowiek wpada. Na moje upadł łoże. A czy to światło podobne barwie róż, które świeciło w moim pałacu szklistym? Czy też prawdziwe róże na jego licach, śmiercią mdlejące? Ale się piękny wydał. Ach, piękny tak, że chciałam zatrzymać go na wieki w zimnych pałacach. I nie rozwiązać z wieńca ramion i przykuć łańcuchem pocałunków. Wtem zaczął konać. Musiałam w ten czas, ach, musiałam go wypuścić. Gdybym przynajmniej mogła była go wynieść z wody na rękach moich, usta z ustami spoić i życie wlać w ostygłe jego piersi. Ale ty wiesz, co to za męka dla nas, kiedy podobne kwiatom musimy składać rumieniec nasz i piękne barwy wiosny. I do kamieni białych podobne leżeć w głębiach jeziora. Taką ja w ten czas byłam. Musiałam leżeć na dnie, ani się płocho na światło dnia wyrywać. Na pół martwego wyniosłam drżącą ręką i przez otwory w lodzie wybite rzucam. Sama boleśnie wracam na puste łoże, na zimne łoże. A serce moje rozdarł okrzyk rybaków, którzy witali w ten czas, gdy ja żegnałam. Jakżem czekała wiosny, przyszła nareszcie. Z miłością w moim sercu budzę się. Kwiaty to nic przy jego licach. Gwiazdy gasną przy jego jasnych oczach. Ach, kocham, kocham. Skierka. Ktoś idzie tutaj lasem. Goplana. To on, mój miły. Bądź niewidomym, Skierko. Skierka odchodzi. Wchodzi na scenę grabiec. Rumiany w ubiorze wieśniaka. Grabiec. Ach, cóż to za panna, ma twarz, nogi, żołądek, lecz coś niby szklana. Co za dziwne stworzenie z mgły i galarety. Są ludzie, co smak czują do takiej kobiety. Ja widzę coś rybiego w tej dziwnej osobie. Goplana. Jak się nazywasz, piękny młodzieńcze? Grabiec. Nic sobie. Goplana. Miły, nic sobie. Grabiec. Jakżeś głupia, mościa pani, nic sobie to się znaczy, że nic nie przygani mojej piękności. To jest, żem piękny, a zwę się grabiec. Goplana. Cóż cię za anioł obłąkał w tym lesie? Grabiec. Proszę, co za ciekawość w tym wywiędłym schabku? Goplana. Proszę cię, panie grabiec. Grabiec. Wolno mówić grabku, panie grabku. Goplana. Któż jesteś? Grabiec. Aśćki panny sługa, a pytasz, kto ja jestem, to historia długa. W naszym kościółku stały ogromne organy. Mój tata grał na dudach, pięknie grywał pijany,
ale kiedy na trzeźwo okropnie rzępolił. Do tego był balwierzem i wieś całą golił. Golił i grał na dudach, bo golił w sobotę, na dudach grał w niedzielę, a miał taką cnotę, że nie pił, kiedy golił, a pił, kiedy grywał. I wszystko szło jak z płatka. Tym kogut zaśpiewał i mój ojciec małżeństwem z żoną los zespolił. Panna młoda wąs miała, ojciec wąs ogolił. I wszystko szło jak z płatka, lecz tu nowe cuda. Żona grała na dudach, a tatuś był duda. Grała więc po tatusiu i dopóty grała, aż go na cmentarzyku wiejskim pogrzebała. Ja zaś pośmiertne dzieło pana organisty. Jestem, jak mówią ojca, wizerunek czysty, bo lubię stary miodek i kocham go żonnę i uciekam od matki. Goplana. Słowa jego wonne przynosi wiatr wiosenny do mojego ucha. O luby, ja cię kocham. Grabiec. Cóż to za dziewucha? Obcesowo zaczyna. Wprawdzie to nie dziwy, ilekroć przez wieś idę, to serca jak śliwy lecą pod moje nogi, wołają dziewczęta. Panie Grabku, Grabiątko, niech grabiec pamięta, że jutro grabim siano. Pomóż Grabku grabić. A to znaczy, że za mnie dałyby się zabić i to, że się na sianie dadzą pocałować. Goplana. Czy mię kochasz, mój miły? Grabiec. Ha, trzeba skosztować na przykład. Daj całusa. Goplana. Stój, pocałowanie to ślub dla czystych dziewic. Na dziewiczym wianie za każdym pocałunkiem jeden listek spada. Nieraz dziewica czysta i smutkami blada, dlatego, że spadł jeden liść u serca kwiatu. Nie śmie kochać i daje pożegnanie światu i do mogiły idzie nigdy niekochana. Grabiec. Coś wać panna jak mniszka. Goplana. Raz pocałowana będę twoją na wieki i ty mój na wieki. Grabiec. Ha, pocałunek bliski, a ten mój daleki. Całuję. Goplana. O mój luby. Grabiec. Dalibóg, pfu, pocałowałem niby w pachnącą różę. Pfu, róża jest ciałem. Ciało jest niby różą, niesmaczno. Goplana. Mój drogi, więc teraz co wieczora na leśne rozłogi musisz do mnie przychodzić. Będziemy błądzili, kiedy księżyc przyświeca, kiedy słowik kwili. Nad falą szklistych jezior, pod wielkim modrzewiem, będziemy razem marzyć przy księżycu. Grabiec, do siebie. Nie wiem, co powiedzieć, babie. Goplana, ty smutny, ty niemy? O, my z tobą będziemy szczęśliwi. Grabiec, będziemy, lecz nie wieczorem i nie przy jeziorze. Goplana, czemu? Grabiec, bo ja nie lubię wody, jak wściekły. Goplana, mojemu kochankowi rwać będę poziomki maliny. Grabiec. Lecz ja nie lubię malin, a kiedy dziewczyny niosą dzbanek na głowie, nieraz zrzucam dzbanek, ale to nie dla malin. Goplana. Lecz ty, mój kochanek, ty musisz lubić kwiaty, więc przyjdź co wieczora, grabiec. A to już tego nadto, co za nudna zmora. Nie przyjdę żaden wieczór. Goplana. Dlaczego? Grabiec. Za borem pewna dziewczyna czeka na Grabka wieczorem. Goplana. Dziewczyna? Grabiec. Tak, dziewczyna. Goplana. Czy piękna dziewczyna? Grabiec. Ha, co pan nie do tego? Zwie się Balladyna. Goplana. Siostra Aliny, córka wdowy, ale ona złe ma serce. Grabiec. Wać panna widzę coś szalona. Nie wierzę w babskie dziwy, sądy i przestróżki. Wszystkie dziewczęta, które mają małe nóżki, to mają piękne usta i serca, a właśnie ona piękną ma nóżkę. Goplana, zapalając się. Niech słońce zagaśnie, jeśli mi cię kto wydrze, kochanku. Ty jesteś moim, moim, moim wiecznie. Choćbyś miał księżyc za ślubny pierścionek, choćbyś miał księżyc, to ja go rozłamię. Zagaszę księżyc, który cię prowadzi do pocałunków, do kochanki domu. Ach, bądź mi wiernym. Błagam cię, zaklinam, na twoje własne szczęście. Ach, zaklinam, bo zginiesz. Luby, nie, razem zginiemy. Ale ty zginiesz także, gdy ja zginę. Więc nie chcę zginąć, abyś ty nie zginął. Przynajmniej dzisiaj nie chodź tam wieczorem. Przynajmniej dzisiaj nie chodź tam, ja każę. Grabiec. A któż ty jesteś, co każesz? Goplana. Królowa, królowa fali, Goplana. Grabiec.
Ej, w nogi, Jezus Maryja, Atom popadł w biedę. Szatana żona chce być moją żoną. Grabiec ucieka. Goplana, sama. Niech słońce gaśnie, niechaj gwiazdy toną, bezdrożne niebo. Niechaj róże więdną, co mi po słońcu, po gwiazdach, po kwiatach. Wolę je stracić, niż kochanka stracić. Co mam potęgi, co nadprzyrodzonej siły nad światem, to obrócę na to, aby to serce podbić i mieć moim. Skierko, chochliku. Skierka przybiega. Czy słyszałeś, Skierko, moją rozmowę z kochankiem, aniołem? Skierka. Nie każ, ciekawość szczera moja skrucha. Biały powoju kwiatek uszczknąłem i końcem różka włożywszy do ucha słyszałem przez kwiat. Goplana. Gdzie chochlik? Skierka. Leniwy ciągnie się z wiankiem. Wchodzi chochlik z wiankiem. Goplana. A wstydź się, chochliku. Patrz, coś ty narwał chwastu i pokrzywy. Brzydkich piołunów, koniczyn, trawniku. Skierka. Pozwól mi, pani, niech ja go wysiekę za taki wianek. Chochlik. Ej, ja cię urzekę. Goplana. Słuchajcie mię cicho, diabliki. Oto, chochło, polecisz za moim kochankiem. Idź przy nim, przed nim, za nim, jak skoczne ogniki, i błąkaj po murawach tak, by przed porankiem nie trafił do mieszkania, ani do tej chaty, gdzie mieszkają dwie piękne dziewczęta, dwa kwiaty, córki wdowy, rozumiesz? A o wschodzie słońca tu miłego przyprowadź. Chochlik. Będę go bez końca błąkał i sadzał w błocie. Ha, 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 ha. Odchodzi chochlik. Goplana. A ty, mój Skierko, leć na mały mostek, gdzie jest mogiła samobójcy stracha. Ukryj się w łozy zarostek. Za godzinę przez ten mostek będzie jechał pan bogaty, ustrojony w złote szaty, jak do ślubu, bez oręży. I kareta złotem błyska, i pięć rumaków zaprzęży. Cztery karych i klacz biała. Przodem lecąc iskry ciska, a na mostku wypruchniała leży belka drżąca, śliska. Czy rozumiesz? Skierka. Wywrócić. Goplana, skłaniając głowę. Lecz nie szkodzić żywym, ani ludziom, ani koniom. Skierka. A potem? Goplana. Tego pana w płaszczu złotym, hymnem wiatru czułym, tkliwym, zaprowadzić aż do chaty, gdzie mieszka uboga wdowa i dwie młode córki chowa. Uczyń tak, by pan bogaty wziął tam żonę i we dwoje odjechał złotą karetą. Luby Skierko, dziecię moje. Skierka, dziewczyna będzie kobietą, nim dwa razy słońce zaśnie, nim dwa razy księżyc zgaśnie. Odlatuje, Goplana sama. Więc rozesłałam sylfy, niechaj pracują na moje szczęście. Teraz nie idzie o to, aby wojskami kwiatów zdobywać niwy. Nie kwiatów strzec mi teraz, nie tęczę winąć, ani słowiki uczyć piosenek, ani budzić jaskółki wodne. Kocham, ginę, a jeśli on mię kochać nie będzie, cała w mgłę się rozpłynę białą i spadnę łzami na jaki polny kwiat i z nim uwiędnę. Rozpływa się w powietrzu. Scena trzecia. Chata wdowy. Wdowa i córki jej, Balladyna i Alina, wchodzą z sierpami. Wdowa. Zakończony dzień pracy. Moja Balladyno, twoje rączki od słońca całe się rozpłyną jak lodu kryształiki. Już my jutro rano z Alinką na poletku dożniemy ostatka, a ty, moje dzieciątko, siedź sobie za ścianą. Alina. Nie, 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 jutro odpoczywa matka, a my z siostrzycą idziemy na żniwo. Słoneczko lubi twoją główkę siwą i leci na nią, by natrętna osa do białych kwiatów. Ani go od włosa liściem odpędzić, że też nigdy chmurki Bóg nie nadwieje, aby cię zakryła. O, biedna matko! Wdowa. Dobre moje córki, z wami to nawet ubożyzna miła, a kto posieje dla Boga, nie straci. Zawsze ja myślę, że wam Bóg zapłaci bogatym mężem, a kto wie? A może już o was słychać na królewskim dworze? A my tu żniemy, aż tu nagle zboru jaki królewic. Niech i kuchta dworu, albo koniuszy, zajeżdża karetą i mówi do mnie: poczciwa kobieto, daj mi za żonę jedną z córek. Panie, weź Balladynę, piękna jak dziewanna. Tobie się także, Alino, dostanie rycerz za męża,
ale starsza panna powinna prędzej zostać panną młodą. W rzeczułkach woda goni się za wodą, mój królewicu, żeń się z balladyną. Balladyna, gdzie ty mój grzebień podziałaś, Alino? Co ty tam słuchasz, jak się matce marzy? Alina, wiesz, balladyno, że to jej do twarzy, kiedy śni głośno, kiedy się uśmiecha. Wdowa do balladyny. Dobrze ty mówisz, chata taka licha, a mnie się marzy, Bóg wie co. Ale Bogu się także w wiekuistej chwale musi coś marzyć. A gdyby też Bogu chciało się matce dać złotego zięcia? Balladyna. Ach, słychać jakiś tarkot na rozłogu. Jedzie gościńcem dwór jakiegoś księcia. 5 koni, złota kareta. Ach, kto to? Jedzie aleją. Jak to pięknie złoto między drzewami błyska. Ach, mój Boże, co im się stało? Śród naszego mostu powóz stanął i ruszyć nie może. Wdowa, pewnie chcą konie napoić. Balladyna, ot właśnie, pan poi konie na drodze po prostu. Wdowa, ha, jeśli pić chcą. Alina, już słoneczko gaśnie, trzeba zapalić sosnowe łuczywo. Balladyna, biegnąc od okna. Ach, lampę zaświeć, ach, lampę, co żywo. O, gdzie mój grzebień? Słychać pukanie do drzwi. Wdowa. Cóż to, co? Ktoś puka? Otwórz, balladyno. Balladyna. Niech siostra otworzy. Wdowa. Prędzej otwórzcie, ktoś do chaty stuka. Alina. Ach, ja się boję. Wdowa. Niech wszelki duch Boży Boga wychwala, ja odemknę chatę. Patrzy przez dziurkę od klucza. O, jakie stroje złocisto bogate. Otwiera. Czy w imię Boga? Kirkor wchodzi. Kirkor. Tak, z Boga imieniem, proszę wybaczyć, ale nad strumieniem mostek pod moim załamał się kołem. Szukam schronienia. Wdowa. Proszę poza stołem, mój królewicu, siadać. Proszę siadać. Chata u Boga, raczyłeś powiadać, że powóz. O, to nieszczęście. Dziewczęta, to moje córki, jasny królewicu. A to już dawno człowiek nie pamięta takich przypadków, chyba przy księżycu. Młynarz, co jechał przeszłej wiosny. Balladyna. Matko, dosyć, daj panu mówić. Wchodzi Skierka, niewidzialny dla aktorów. Kirkor. Przed tą chatką słyszałem dźwięki luteń. Czy to córki wasze grywają na lutni? Wdowa. Przepraszam, nie, królewicu. Skierka, z niewidzialnej chmurki sympatycznymi kwiaty poukraszam obie dziewice, bo moja królowa nie powiedziała, do której nakłonić serce Kirkora. Muzyka echowa zacznie hymnami powietrznymi dzwonić, a wieniec kwiatów taką woń rozleje, że serce tego człowieka omdleje, że jednym sercem dwa serca pokocha. Wkłada wieńce kwiatów na głowy dziewicom, słychać muzykę. Wdowa. Może królewic chce odpocząć trochę? Kirkor, z zadziwieniem i niespokojnością. Odpocząć, kiedy dźwięki takie cudne słyszę? Dziewice wasze są to pieśni? Słyszę śpiewanie. Alina, czy się panu nie śni? Tu w chacie cicho. Kirkor, ach, jakże mi nudne wspomnienie zamku pustego. Skierka na stronie. Czar działa. Kirkor, z jakich kadzideł ta woń się rozlała? To z pewna wasze wieńce uroszone łzami wieczora dają takie wonie. Balladyna. Lecz my nie mamy wieńców. Wchodzi sługa Kirkora, bogato ubrany. Sługa. Naprawione koło w powozie. Kirkor. Wyprząc z dyszla konie, ja tu zostanę. Sługa odchodzi. Wdowa. Cóż to za zjawienie? Królewic w chacie. Na jakim on sienie spać będzie? Jemu listki róży cisną. Kirkor do siebie. Prawdę wróżyłeś, pustelniku stary, gdzie okienkami dwie różyczki błysną, gdzie dach słomiany. Skierka do siebie. Zakończone czary. Kirkor do wdowy. Słuchajcie, matko, na świat wyjechałem szukać ubogiej i cnotliwej żony. Dalej nie jadę, bo tu napotkałem cudowne bóstwa. O, gdybym dwa trony, ach, powiem raczej, gdybym miał dwa serca. Lecz zdaje mi się, że dwa serca noszę, ale Bóg jedną tylko wziąć pozwala
i do ślubnego prowadzić kobierca, więc trzeba wybrać. Czemuż losu fala rozbiła serce moje o dwie skały? Ach, czemuż oczy pierwej nie wybrały i nie powiodły czucia? Dziś nie umiem wybrać. Wdowa, ja ciebie, panie, nie rozumiem. Kirkor, proszę o rękę jednej z córek. Może słyszałaś kiedy o hrabi Kirkorze, co ma ogromny zamek, cztery wieże, złocisty powóz, konie i rycerze na swych usługach? Otóż Kirkor, to ja, proszę o jedną z córek. Wdowa, córka moja, ja dwie mam córki, ale Balladyna. Kirkor, czy starsza? Wdowa, tak jest, a młodsza Alina, także jest anioł. Kirkor do siebie. Jaki wybór trudny, starsza jak śniegi u tej warkocz cudny, niby listkami brzoza przyodziana, ta z alabastrów, a ta zaś różana, ta ma pod rzęsą węgle, ta fijołki, ta jako złote na zorze aniołki, a ta zaś jako noc biała nad rankiem, więc jednej mężem, drugiej być kochankiem. Więc obie kochać, a jedną zaś lubić? Lecz którą kochać, którą tylko lubić? Niech się przynajmniej z ust różanek dowiem, która mnie kocha. Do dziewic. Moje smugłe łanie, czy mnie kochacie? Balladyna. Ach, ja ci nie powiem nie, ale nie śmiem wymówić tak, panie. Może ty zgadniesz, choć będę milczała. Zgadnij, rycerzu. Kirkor, do Aliny. A ty, różo biała? Alina, rzucając się na łono matki. Kocham. Kirkor, obie dwie kochają. Wdowa, zapewne, że muszą kochać, tożby to dopiero, gdyby nie kochać rycerza, co szczerą mógłby za żonę wziąć sobie królewnę, piękny i śmiały. Kirkor, któraż z was, dziewice, będzie mnie więcej kochała po ślubie? Jak będzie kochać, lubić, co ja lubię? Jak mi rozchmurzać gniewu nawałnicę? Balladyna, o panie, jeśli w zamku są czeluście, z czeluści ogień bucha, a ty każesz wskoczyć, to wskoczę. Jeśli na odpuście ksiądz nie rozgrzeszy, to wezmę na siebie śmiertelne grzechy, którymi się zmarzesz. Jeśli dzida będzie mierzyć w ciebie, stanę przed tobą i za ciebie zginę. Czegóż chcesz więcej? Wdowa, weź, weź Balladynę, szczera jak złoto. Kirkor, do Aliny. A ty, młodsza dziewo, co mi przyrzekasz? Alina, kochać i być wierną. Kirkor, ach, nie wiem, której oddać rękę lewą, jako szwagierce, a której z pierścionkiem. O, gdybym ujrzał tę gwiazdę przedsterną, co wiodła króle do dzieciątka żłobu, serce mam jedno, a ciągnie do obu. Którą odrzucić? Której być małżonkiem? Obie kochają, więc niesprawiedliwość poniesie jedna, jeśli wezmę drugą. W obojgu jedna prostota i tkliwość, w obojgu miłość jednaką zasługą. Którą tu wybrać? Alina. Jeśli mnie wybierzesz, szlachetny panie, to musisz obiecać, że mię do zamku twojego zabierzesz z matką i siostrą. Bo któż będzie matce gotować garnek, kto ogień rozniecać? Ona nie może zostać w biednej chatce, kiedy ja będę w pałacach mieszkała. Patrz, ona siwa jak różyczka biała. O, widzisz, panie, musisz także ze mną i matkę zabrać. Kirkor, o jakąż tajemną rozkoszą serce napełnia. O, miła! Wdowa, lecz Balladyna to samo mówiła w sercu i w myśli. Wierzaj mi, rycerzu, i Balladyna kocha matkę starą. Kirkor, jużem bym wybrał i znów mi w puklerzu dwa serca biją. Balladyna, byłabym poczwarą niegodną twojej ręki, ale piekła, żebym się matki kochanej wyrzekła. Prócz matki, siostry, wszystko ci poświęcę. Kirkor, oślepionego chyba losu ręce wskażą mi żonę. Skierka, śpiewa do ucha wdowy. Matko, w lesie są maliny, niechaj idą w las dziewczyny, która więcej malin zbierze, tę za żonę pan wybierze. Wdowa, coś matce staruszce przyszło do głowy. Mój ty królewicu, jeśli pozwolisz twej pokornej służce, to ci poradzi piękny krasnolicu. Oto niech rankiem idą w las dziewczyny, a każda weźmie dzbanek z czarnej gliny. I niechaj malin szukają po lesie,
a która pierwsza dzban pełny przyniesie świeżych malinek, tę weźmiesz za żonę. Kirkor, wyborna rada, o złota prostoto, ty mi dasz szczęście niczym nieskłócone, dnie rozkoszami przeplatane z cnotą. Tak, moja matko, niech o słońca wschodzie w las idą córki z dzbankami na głowie, a my w lipcowym usiądziemy chłodzie, która powróci pierwsza, ta się zowie hrabini Kirkor. Sądź sam, wielki Boże. Wdowa, królewicz znajdziesz w tej chateczce łoże, pachnące siano zakryte bielizną. Wierzaj mi, panie, żabki się nie wślizną do twego sianka, proszę do alkowy. Kirkor, klaszcze, wchodzi sługa. Przynieś z powozu puchar kryształowy, wino i zimne żubrowe pieczywo. Sługa odchodzi. Bądźcie mi zdrowe, piękne narzeczone. Odchodzi do alkowy poprzedzany przez wdowę. Alina. Siostrzyco moja, o, jakież to dziwo, o, jakie szczęście. Balladyna. Jeszcze nie złowione, to szczęście, siostro, może nie dla ciebie. Alina. O, moja siostro, wszakże to na niebie, jeśli nie słońce, to gwiazdy nad głową. Jeśli nie będę panią Kirkorową, to będę pani Kirkorowej siostrą. A tobie jutro trzeba wziąć się ostro do tych malinek, bo wiesz, że ja zawsze uprzedzam ciebie i mam pełny dzbanek. Nie wiem, czy na mnie jagody łaskawsze same się tłoczą, czy tam twój kochanek. Balladyna, milcz. Alina, ha, siostrzyczko, a ja wiem, dlaczego malin nie zbierasz. Balladyna, co tobie do tego? Alina, nic, tylko mówię, że ja bym nie chciała rzucić kochanka ani dla rycerza, ani dla króla, a gdybym kochała wzajem kochana, rolnika, pasterza, to już by żaden Kirkor. Balladyna, nie chcę rady od głupiej siostry. Słychać klaskanie za chatą. Balladyna zapala świeczkę i ukrywszy ją w dłoni wychodzi. Alina, ha, zaklaskał w Boże, wyszła ze świeczką. O mój wielki Boże, co tam pan Grabek powie na te zdrady, bo też ta siostra chce iść za Kirkora, a jam widziała na kwiatkach ugora, baj pod naszą osiną słyszałam 100 pocałunków. Przebacz mi, o Chryste, że sądzę miłość, której, ach, nie zaznałam. Klęka. Widzisz, mój Boże, ja mam serce czyste, a przysięgając nie złamię przysięgi. Boże, ptaszęta u twojej potęgi mogą uprosić o wiszeńkę czarną. Jaskółką w dziobek dajesz muszkę marną. Jeśli ty zechcesz, Boże mój jedyny, gdzie stąpię, wszędzie czerwone maliny. Siada na ławie i usypia. Skierka śpiewa. Niech sen szczęścia pozłacany zamyka oczy dziewczyny, a ja polecę do Goplany. Odchodzi. Alina przez sen. Wszędzie maliny, maliny, maliny. Koniec aktu pierwszego. Akt drugi, scena pierwsza. Las przy jeziorze Gople, wschód słońca. Chochlik i grabiec w czerwone błoto trzęsawic uwalany i dobrze podpity. Grabiec. Nie pójdę krokiem dalej. Chochlik. Ale tu już blisko do twojego domostwa. Grabiec. Moje czarne psisko, nie wierzę tobie, bo mię błąkasz, sadzasz w błocie i wykręcasz ogonem. Nie, mój czarny kocie, chciałem ciebie pogłaskać, a ogień wytrysnął, spać chcę. Chochlik. Zażyj tabaki. Grabiec, trzymając się dębu. Patrz, dąb mnie uścisnął. I nie dziw, dąb przyjaciel grabiny. Mój dębie, wierz mi, że cię szanuję. Co w sercu, to w gębie. Chochlik. Chodźmy dalej. Grabiec. Znalazłem dęba przyjaciela. Choćbyś mi raj pokazał, gdzie Bóg wróble strzela, to nie porzucę dębu, co się cały chwieje i potrzebuje wsparcia. Patrz, biedaczek mdleje. Tu, psie, tutaj z latarnią. Zgubiłem dębinę. Ha, dąb uciekł, nie poznał mnie. Obrosłem w trzcinę, siedząc w błotach noc całą. Chochlik. Chodź do karczmy. Grabiec. Na to masz ze mnie przyjaciela, na to jak na lato. Nie, to nie przystoi, jeśli karczma dama kocha mię, jak ja kocham, to nadejdzie sama. Głupstwo chodzić do dziewcząt, skąd ty masz tabakę? Chochlik, od pana Lucyfera. Grabiec, ty mi świecisz bakę, psie mój miły, poszukaj zająca, strzelę.
Chochlik, czym? Grabiec. Gromem cośmy z tobą, dobrzy przyjaciele. Przepraszam ciebie bardzo, żem cię zawiódł w błota. Siedzieliśmy w kałuży po uszy jak cnota i kichali, kichali. Mój nos w nos wać pana. Chochlik. Pamiętasz, co nam trzcina mówiła? Grabiec. Kochana przyszła na pomoc. Chochlik. Trzcina ratowała Dudę. Grabiec. Ja zawsze obwiniałem trzcinę o obłudę. Kładzie się. Chochlik. Chodź dalej. Grabiec. Spać chcę. Chochlik. Lepiej wleź na dąb. Grabiec. Śpiewa. Na dębie siedzą gołębie, na stawku pływają kaczki. Jeśliś przyjacielem, to zanieś do praczki moje spodnie. Chochlik. Co? Jak to? Chcesz spać bez szlafmycy? Grabiec. Nie chcesz? To idź do diabła, kocie czarownicy. Chochlik. Dobrej nocy. Grabiec. Dobranoc, dobranoc, psie miły. Szedłbym jeszcze do karczmy, ale nie mam siły. Dobranoc. Zasypia. Chochlik. Co za głupie stworzenia ci ludzie. Spił się cały w czerwonej, umazgał się rudzie i śpi. Niech sobie teraz nadchodzi Goplana. Goplana wchodzi ze skierką. Goplana. Gdzie on? Ach, zasnął. Niech zorza różana pierwsze mu blaski na oblicze rzuci, lecz niech się zorza na poły zasmuci i płaczem rosy słońce tak przesłoni, aby łagodne powiek nie raziło, a ty, chochliku, weźmij z hojnej dłoni twoją nagrodę. Chochlik biorąc dar. Orzech świstun, zgniłą pełny tabaką, dzięki ci, królowo, przez 2 dni będę częstował Hiszpanką chłopstwo pijane. Goplana do skierki. Któraż jest kochanką Kirkora? Skierka. Obie. Goplana. O, szalona głowo. Skierka. Przyjdą do lasu szukać malin obie, jak ci mówiłem. Goplana. Poradź mi, co zrobię. Skierka. Spuść się na czarne balladyny, serce. Zazdrość widziałem w maleńkiej iskierce. Więcej niż zazdrość. Goplana. Cóż robiły w nocy? Skierka. Alina boskiej wzywając pomocy usnęła cicho, marząc o malinach, a balladyna zapaliła świecę i wyszła, bo ktoś zaklaskał w osinach. Leciałem za nią śledzić tajemnicę nocnej przechadzki, jako mgliste mary szła po murawach i drżąca i cicha, a płomyk świecy przez różowe szpary białych paluszków, jak z róży kielicha, błyskał i gasnął, to błyskał, to gasnął. Zbudził się ptaszek w osinach i zasnął. Tak cicho przeszła wiecznymi poloty, tak cicho przeszła. Ćmy wianeczek złoty zwinął się, leciał nad dziewicy głową. Stanęła, słucham. Ona ciche słowo wmięszała w szmery listeczku w osiny. Ktoś odpowiedział. Goplana. Może balladyny, dróżka? Skierka. Nie, pani. Goplana. Kto? Skierka. Mamże powiedzieć? Goplana, pokazując na śpiącego Grabka. On? Skierka. Tak. Goplana do Chochlika. Chochliku, kazałam ci śledzić, przeszkodzić. Chochlik. Diabeł kochankom przeszkodzi. Goplana. Zamknij Chochlika, Skierko, w muszli żabiej i na jezioro puść, by kota w łodzi. Chochlik. O, pani, pani, lepiej ty mię zabij. Goplana. Zabić nie mogę, lecz mogę ukarać. Skierka. Pójdź, panie chochło, o łódkę się starać. Chochlik, przekrzywiając się jak krnąbrne dziecko, odchodzi ze skierką. Goplana sama. Więc on ją widział nocą. Przekleństwo. Wczoraj widział ją w osinie. Niechaj te gwiazdy nigdy się nie złocą, co im świeciły. Niech ten miesiąc ginie. Niechaj anielskiej drogi mleczne stopnie w proch się rozsypią. On był tam? Okropnie. Żeby ta dziewa jedno mi spojrzenie przedała dzisiaj za brylanty światów, jak go ukarać? Ach, ja się zamienię w błękitny powój i węzłami kwiatów na śmierć uścisnę. O nie, z tego wianka kochanek żywy wyjdzie, a kochanka rozpłomieniona miłością omdleje. Jak go ukarać? Niechaj wrośnie wszystek w płaczącą wierzbę, korą się odzieje. Niech się na drzewie skłoni każdy listek, jakoby smutny przewinieniem spadał i płakał.
Luby, gdy cię tak zobaczę, że będziesz płaczem na płacz odpowiadał, to będę płakać, ach, że wierzba płacze. Skierka wraca. Skierka, zamknięty w muszli po strumykach skacze i na jezioro wyjeżdża w powozie nieboszczki żaby. Goplana, wytnij rózgę w łozie. Skierka podaje Goplanie pręcik. Obudź się teraz, obudź się, kochany. Powiedz dlaczego? Grabiec senny. Śpię, bo jestem pijany. Goplana, powiedz dlaczego, jak miłośny słowik piosnką wieczora. Grabiec śniąc na pół. Podaj mi borowik i włóż pod głowę za poduszkę, a nie, to idź do stawu, rybo koczkodanie. Goplana, więc poznaj władzę Goplany, wrośnij w ziemię i z tej ziemi wyrośnij korą odziany i liściami płaczącymi. Grabiec tonie w ziemię, wierzba na tym miejscu wyrasta. Rośnij wierzbo płacząca, skarż się, gdy ptaszek trąca, gdy cię strumyk podrywa, kiedy wietrzyk rozniesie twoje listki po lesie. Skierko, przyszlij słowika, niech tej wierzbie śpiewa słowa miłośne i niech ją nauczy kochać i płakać, ale niech żaden dziób kruczy nie śmie nad nią smutnie krakać pieśni pogrzebu, bo ta wierzba nie umarła. Skierka, o jakże pięknie listki rozpostarła, jak się kłania kwiatom, niebu. Wierzba wyrosła z człowieka i piękniejsza niż był człowiek. Goplana, niechaj teraz kochanek balladyny czeka, niechaj sękowym okiem spod korzanych powiek upatruje dziewicy. Skierka, widzę dwie dziewczyny, niosą na głowach czarne dzbanki z gliny, szukają malin. Goplana, skryjmy się w gęstwiny. Goplana i Skierka kryją się. Alina wchodzi z dzbankiem na głowie. Alina, ach, pełno malin, a jakie różowe, a na nich perły rosy kryształowe. Usta Kirkora takie koralowe jak te maliny. Fijołeczki świeże, wzdychajcie próżno, bo ja nie mam czasu zrywać fijołków, bo siostrzyczka zbierze dzban pełny malin i powróci z lasu i weźmie męża, a ja z fijołkami zostanę panną. Choćbyście wybyły fijołki moje złotymi różami, wolę maliny. Śpiewa szukając malin. Mój miły, złoty wielki pan, mojemu miłemu niosę malin dzban, bo on woli, mój kochanek, taki pełny malin dzbanek, niż zbożowy łan, och, niż zbożowy łan. Odchodzi w prawo, wchodzi balladyna z dzbankiem na głowie. Balladyna, jak mało malin, a jakie czerwone by krew. Jak mało, w którą pójdę stronę? Nie wiem, a niebo jakie zapalone, jak krew. Czemu ty, słońce, wschodzisz krwawo? Noc wolę ciemną niż taki poranek. Gdzie moja siostra? Musiała na prawo pójść i napełnić malinami dzbanek, a ja śród jagód chodzę obłąkana, jakąś rozpaczą i łzy gubię w rosie. Alina z głębi lasu. Siostrzyczko moja, siostrzyczko kochana, a gdzie ty? Balladyna. Jaki śmiech w Aliny głosie, musi mieć pełny dzbanek. Alina wchodzi. Alina, cóż, siostrzyczko? Balladyna, co? Alina, czy masz pełny dzbanek? Balladyna, nie. Alina, balladyno, cóż ty robiłaś? Balladyna, nic. Alina, to źle, różyczko, ja mam dzban pełny, mniej jedną maliną. Balladyna, weź tę malinę z mego dzbanka. Alina, miła, siostrzyczko moja, powiedz, gdzieżeś była. Wyszłyśmy razem, miałaś dosyć czasu, wszak ja ci, siostro, nie ukradłam lasu. Dlaczegoż teraz z taką białą twarzą i z przyciętymi ustami? Balladyna, wyłażą z twojego dzbanka maliny jak węże, aby mię kąsać żądłami wymówek. Idź i bądź panią, siostra się zaprzęże jak wół do pługa, będzie tłoczyć olej z kolących siemion i z brzydkich makówek. Alina, a wstydź się, siostro, proszę cię, nie bolej nad moim szczęściem. Balladyna, ha, ha, ha. Alina, co znaczy ten śmiech okropny? Siostro, czy ty chora? Jeżeli wielkiej doznajesz rozpaczy, to powiedz, ale ty kochasz Kirkora? Ty bardzo kochasz, siostro, powiedz szczerze. Bo widzisz, rybko, są inni rycerze. Jak będę panią, to ci znajdę męża. Balladyna. Ty będziesz panią? Ty?
dobywa noża. Alina. Balladyna, cóż ten nóż znaczy? Balladyna. Ten nóż to na węża w malinach. Alina. Siostro, jesteś blada, sina. Kalinko moja, co tobie, co tobie? Czemu ty blada? Ach, jak to okropnie. Przemów choć słówko. Usiądźmy tu obie i mówmy ze sobą otwarcie, roztropnie, jak dwie siostrzyczki. Siadają na murawie. Ja kocham Kirkora. Ach, nie dlatego, że Kirkor bogaty, że wielki rycerz, pan możnego dwora, że ma karetę złotą, złote szaty, a jednak miło mi, że chodzi w złocie, że miecz ma jasny, służebników krocie, bo to jak rycerz w bajce, co się rodzi z wielkiego króla i w lesie znachodzi jakąś zaklętą królewnę. Balladyna wstaje z pomięszaniem. Och, Alina, wstając. Miła, co tobie? Balladyna ze wzrastającym pomięszaniem. Gdybym cię, siostro, zabiła. Alina. Co też ty mówisz? Balladyna. Daj mi te maliny. Alina. A kto wie, siostro, gdybyś poprosiła? Pocałowała usteczka Aliny? Może bym dała. Spróbuj, balladynko. Balladyna. Prosić? Alina. Inaczej żegnaj się z malinką. Balladyna przystępując. Co? Alina, bo też widzisz, siostro, że ten dzbanek to moje szczęście, mój mąż, mój kochanek, moje sny złote i mój ślubny wianek i wszystko moje. Balladyna z wściekłością natrętną. Oddaj mi ten dzbanek. Alina, siostro. Balladyna, oddaj mi, bo... Alina z dziecinnym naigrywaniem się. Bo i cóż będzie? Bo... Nie masz malin, więc suche żołędzie uzbierasz z banek, czy wierzbowe liście. I tak ja prędzej biegam i przez miedzę ubiegnę ciebie. Balladyna. Ty? Alina. A oczywiście, że ciebie w locie, siostrzyczko, wyprzedzę. Balladyna. Ty? Alina. O, nie zbliżaj się do mnie z takimi oczyma. Nie wiem, ja się ciebie boję. Balladyna. Zbliża się i bierze ją za rękę. I ja się boję. Połóż się na ziemi. Połóż, ha! Zabija. Alina. Puszczaj, och, konam. Pada. Balladyna. Co moje ręce zrobiły? O! Głos z wierzby. Jezus Maryja. Balladyna przerażona. Kto to? Zawołał ktoś? Czy to ja sama za siebie samą modliłam się? Żmija, kobieta, siostra, nie siostra? Krwi plama, tu i tu i tu, pokazując na czoło plami je palcem. I tu, któż zabija za malin dzbanek siostrę? Jeśli zbora kto tak zapyta, powiem ja. Nie mogę skłamać i powiem ja. Jak to ja? Wczoraj mogłabym przysiąc, że nie. W las, w drogę. Wczorajsze serce niechaj się za ciebie modli. Ach, jam się wczoraj nie modliła. To źle, źle. Dzisiaj już nie czas. Na niebie jest Bóg. Zapomnę, że jest. Będę żyła, jakby nie było Boga. Odbiega w las. Goplana i Skierka wchodzą. Alina leży zabita. Goplana. Ach, okropność. Ludzie tak siebie zażynają nożem. Nie wiem, jak ludzka poczyna roztropność w takim zdarzeniu. My, duchy, nie możemy znać owych ziółek, które rany leczą. A ona ciepła, może jeszcze żywa. Pustelnik nieraz ziółka w lesie zrywa, więc może gdyby miał koło niej pieczą, do życia wróci. Ach, Skierko, mój drogi, sprowadź tu pustelnika. Skierka odbiega. Wyciernie i głogi, jeżeli zabójczyni padnie na kolana, bądźcie pod jej kolanami. Niech leci wiatrem ścigana, przerażona strumyka mruczącego łzami, jak siostry płaczem. Patrząc w las. Widzę tego pasterza, co się zwie tułaczem, wygnanym z kraju szczęścia i po całym świecie szukał próżno kochanki. Dziś kocha się w kwiecie, w słońcu, w gwiazdach, w jutrzeńce. Niech ujrzy to ciało. Odchodzi w las. Wchodzi Filon, patrząc w niebo. Filon. Z emfazą. Po co mi świecisz, małżonko tytana, twarzą, co przeszła z różowej na białą? Po co mi świecisz, Febie? Tyś do rana miłością konał na Tetydy łonie,
a teraz puszczasz rozhukane konie i z szat wilgotnych srebrną trzęsiesz rosę, szczęśliwy Febie. Tam blada Dyanna, patrząc na twoje czoło złotowłose, przed Endymionem kryje się w błękicie, do głębi serca promieniami ranna. Miłość to światło, to niebo, to życie. A ja mnie kochał. O, biada mi, biada. Spostrzega ciało Aliny. Cóż to za bóstwo, jak marmury blada. Nieżywa. Boże, a taka podobna do nieśmiertelnych bogiń. I nieżywa. Jak nad nią płacze ta wierzba żałobna, a moja dusza na marzenia tkliwa, łez dla niej nie ma. Samotność popsuła źródło łez moich. Jaka postać cudna, jak ona wczoraj musiała być czuła, jak do niej wianek przypadał weselny, jak mogła kochać, a dziś śmierć obłudna życie wydarła, a wdzięk pośmiertelny na moją zgubę nieżywej nadała. O mój aniele, ty śmierci kochanka, o jak miłośnie twoja ręka biała ujęła czarny dzbanek, z tego dzbanka płyną maliny, a z alabastrowej piersi wytryska drugi taki strumień, piękniejszy barwą od krwi malinowej. Ach, twój zabójca od dwu będzie sumień ścigany za te dwa strumienie krwawe. Nie, to zwierz leśny musiał zabić ciebie. Człowiek by nie mógł. Boże, oto rdzawe leży żelazo, to człowiek. Ach, w niebie szukać schronienia przed tłumem tych ludzi. Śpi, moja luba, ciebie nie obudzi ten pocałunek, a mnie niech zabije. Całuje usta umarłe i podnosi nóż. Pustelnik nadbiega. Pustelnik. Stój, stój, zabójco. On żelazo kryje do swoich piersi. Filon. Ojcze, patrzaj na nią. Znalazłem przecie kochankę nieżywą. Pustelnik. Czyjeż to miecze takie kwiaty ranią? Któż te pustynie krwią czerwieni żywą? Czy to król popiel zawitał i plami białe lilije naszych lasów? Filon. Łzami krew tę obmyję. Pustelnik. Wstydź się łez. Filon. Ach, ona umarła. Patrzaj. Tu, tu, tu. Niebieski kwiatek. Znak śmierci wśród białego łona. Gwiazdeczka śmierci. Pustelnik. Ty młody i rześki. Podnieś umarłą i weź na ramiona. Ja ci pomogę dźwigać lekkie ciało. W celi mam ziółka. Filon. Ty duszę omdlałą krzepisz nadzieją. Ty podajesz ramię duszy nieszczęsnej, która się już kładła w mogiłę żalu. Pozwól, że ułamię gałązkę z wierzby, pod którą upadła kochanka moja, okropnie zabita. Tum ją zobaczył, tu pokochał, stracił, wprzód nim pokochał. Ach, w przeszłości świta szczęście stracone, jam się nie zbogacił, a skarb znalazłem. Urywa gałązkę z wierzby. Głos z wierzby. Nie trącaj, bom pijany. Filon. Ta wierzba gada. Pustelnik. W lesie są szatany, ja znam się z nimi. Nieraz mi do celi w okna stukają. Filon. W lesie są anieli, ale umarli. Pustelnik. Chodź z twoim aniołem. Filon bierze na ramiona ciało Aliny i odchodzi z pustelnikiem. Goplana i Skierka wychodzą z gęstwin. Goplana wskazując na wierzbę. Przeklęci ludzie! Jakim oni czołem śmieli ułamać gałąź z tego drzewa? On musi cierpieć. Skierka. Ach, coś się wylewa gorzkiego z rany. To zapewne woda, z ziarnek pszenicy ogniem wymęczona, którą ci ludzie piją. Goplana. Łza stracona. Ach, każdej łezki brylantowej szkoda, kiedy nie dla mnie płynie ze źrenicy. Jutro ty będziesz wolny, mój kochanku. Jutro wymawiać będziesz okrutnicy, że cię dręczyła z ranka do poranku. Ukryj się, Skierko, patrzaj. Balladyna zbłąkana w lesie tu nadchodzi. Sina. Okropnie blada, z rozpuszczonym włosem. Ja twarz zakryję i pod wierzbą siędę. Będę mówiła do niej siostry głosem. I obłąkaną gryźć będę, gryźć będę. Skierka odchodzi. Balladyna wbiega na scenę, obłąkana. Wiatr goni za mną i o siostrę pyta. Krzyczę, zabita, zabita, zabita.
Drzewa wołają, gdzie jest siostra twoja? Chciałam krew obmyć z błękitnego zdroja, patrzała twarz jej blada i milcząca. O, gdzie ja przyszła? To wierzba płacząca, ta sama, gdzie ja, siostra moja żywa, Goplana, siostro. Balladyna, okropnym wołasz mię imieniem. Trup, trup, trup na mnie białą dłonią kiwa i ciągnął nazad, wstając z głowy, ale nogi przykute. Goplana, czy ci smutne żale nie mówią, siostro, żeś ty źle zrobiła? I gdyby siostra twoja żyła? Balladyna, żyła? Goplana, mogłażbyś ty ją zabić po raz drugi? Balladyna, szukając koło siebie, zgubiłam mój nóż. Goplana, ach, nie dosyć długi nóż twój był, siostro. Balladyna, to nie moja wina. Goplana, siostro, lecz jeśli przebaczy Alina, jeśli zapomni i powie siostrzyczko, miałam sen taki, do chaty wieczorem, nim wyszłaś w ciemne osiny ze świeczką, przyjechał rycerz, rycerz był upiorem, upiór dwie siostry pokochał szalenie i obie wysłał na maliny. Śniłam, że gdyśmy zaszły w głuche lasu cienie, siostra mnie nożem, wtem się obudziłam. Chodźmy do wróżki, niech sen wytłumaczy. Balladyna, zamyślona. To sen, ach, prawda, i mnie się wydaje, że to sen, siostro. Goplana, ten sen nic nie znaczy. Balladyna, to sen. Goplana, i tylko matka nas połaje, żeśmy się długo zabawiły w Boże. Balladyna, a rycerz? Goplana, zniknął, to sen. Balladyna, być nie może. Co, ha? Okropnie, rycerz jak sen zniknął? Goplana, ale ja żyję. Balladyna, bogdaj byś umarła. To sen, ha! Rozum już przywyknął do twojej śmierci. Skoro bym otarła krew z mojej ręki, byłabym szczęśliwa. Goplana odkrywa twarz. Bądź nią, szatanie, twa siostra nieżywa. Balladyna, o wielki Boże, a ty co za widmo? Goplana, bańka z kryształu, którą wichry wydmą z błękitu fali i barwami kwiatu malują zorze, ale bądź spokojną, ja nie wyjawię tajemnicy światu. Zostawię ciebie przeznaczeniem spojną z ręką rycerza i ze zbrodni ręką, a ręka zbrodni dalej zaprowadzi. Usychaj wiecznie tajemnicy męką. Każda malina może ciebie zdradzi, ta wierzba ciebie widziała. Korą wyśpiewa, lękaj się drzewa, lękaj się kwiatu. Każda lilia albo róża biała i na ślubie i po ślubie będzie plamami szkarłatu, na wszystkich liściach czerwona. Idź, weź ten dzbanek, ja ciebie nie zgubię, ale natura zbrodnią pogwałcona mścić się będzie. Idź do chaty. Balladyna bierze z rąk Goplany dzbanek Galiny i odchodzi milcząca. Odeszła i splamione krwią obmyje szaty, ale na czole plama zostanie czerwona. Nie ostrzegłam jej, próżno byłoby ostrzegać. Ta plama nie zejdzie z czoła. Ja zaś idę po fali kryształowej biegać. Rzucę ten ciemny obraz zbrodni w jasne koła zwierciadlanego gopła. O blasku miesiąca wrócę słuchać, jak szumi ta wierzba płacząca. Odchodzi. Scena druga. Ganek przed chatą wdowy, ocieniony lipą. Wdowa i Kirkor siedzą na ławie. Kirkor, nie widać córek. Wdowa, wrócą, panie, wrócą. Jedna za drugą jak dwie gąski białe, jedna za drugą. Ach, łzy mi się rzucą ze starych oczu na Chrystusa chwałę, gdy je zobaczę. Kirkor, któraż pierwszą będzie, czy Balladyna? Wdowa, pewnie Balladyna. Wszak ona pierwsza w kościele i wszędzie pierwsza. Z organem piosenkę zaczyna. Alina także pierwsza. Kirkor, więc Alina może powróci? Wdowa, ha, może Alina, Bogu to wiedzieć. Kirkor, czy wiesz, moja stara, że mnie spokojne o twoje dziewczęta? Wdowa, to i ja właśnie, jakaś niby mara w głowę mi wlazła, choć nikt nie pamięta, aby na wiosnę kiedy być nie było malin. A gdyby się też przytrafiło, że nie ma malin, tak marzyłam wczoraj, nim sen przyleciał,
Gdyby też śród bora nie było malin? Pytam sama sobie. Mówiłam, głupiaś. Wszakże koń przy żłobie, gdy nie ma owsa, to zjada siano. Jeśli dziewczęta malin nie dostaną, to nazbierają poziomek. Wy, króle, może wam w zamkach nie znać się, co poziomka, a co malina, co siano, a słomka, a co są dziuple, a co pszczelne ule. Wam tylko złoto, złoto, zawsze złoto. Kirkor, ach, nie wiesz temu, nieraz my z gryzotą trapieni w zamkach dni pędzimy liche. Po stokroć, matko, wolę twoje ciche i wiejskie życie. Miło na tym ganku czekać wieśniaczej małżonki, jak lubo kołysze sercem ten powiew poranku. Ty taka dobra, choć masz szatę grubą. Wdowa, to mój świąteczny przecie ubiór, proszę. Cycowa suknia, tylko w święto noszę takie ornaty. Wraca balladyna. Kirkor, gdzie? Wdowa, o, nie widać, lecz matce wiadomo. Patrz, panie, oto jaskółeczka sina zamiast wylecieć kryje się pod słomą i cicho siedzi. Gdyby zaś Alina wracała z gaju, to byś to, mój panie, usłyszał w belkach szum i świergotanie. Jedna za drugą, pyr, pyr, lecą z gniazdek do tej dziewczynki i nad nią się kręcą, niby chmureczka małych czarnych gwiazdek nad białą gwiazdką. Kirkor, dlaczegoż się nęcą ptaszki do młodszej córki? Wdowa, któż to zgadnie? Idzie balladyna, widzisz? Kirkor, jak jej ładnie z tym czarnym dzbankiem na głowie. Balladyna wchodzi ze spuszczoną głową. Dziewico, oddaj mi dzbanek, ja ci zaś nawzajem daję pierścionek. Bierze dzbanek. Balladyna odwraca głowę. Kirkor kładzie na jej palec pierścionek. Wdowa, brylanciki świecą. Kirkor, oby nam życie było słodkim rajem. Idź do komnaty starym obyczajem. Niechaj ci warkocz zaplatają swatki. Niechaj świeżymi przetykają kwiatki. A za godzinę drżącą, uwieńczoną, wezmę z rąk matki i będziesz mi żoną. Kareta czeka, po księdza pojadę. Odchodzi Kirkor. Balladyna. Och! Wdowa. Czegóż wzdychasz i coś niby blade usteczka ściskasz? Balladyna. Matko moja droga, nie wiem jak wyznać. Wdowa. Cóż, córeczko miła, czy ty już drżąca od łożnicy proga chciałabyś uciec jak sarneczka? Balladyna. Siła złego mam donieść. Wdowa. Co? Balladyna. Ach, nie dasz wiary, ale Alina, ach, ta siostra młoda i tak kochana, ach, jaka jej szkoda. Wdowa. Co, córko? Balladyna. Bo też psuła się bez miary, twoja to wina, że dziś. Wdowa. Mów, bo skonam. Balladyna. Lękam się mówić, może nie przekonam ślepej miłości, matki przywiązania. Lecz któż by myślał, że ta młoda łania ucieknie? Wdowa. Córko, Alina? Balladyna. Uciekła. Wdowa. Gdzie, jak, z kim? Boże, matki się wyrzekła. Balladyna. Ach, przewidziałam dawno, że tak będzie. Jakiś obdarty młoko schodził wszędzie za tą dziewczyną. Szeptał jej do ucha. Napomniałam. Wiesz, jak ona słucha kazań od siostry. I dziś z nim uciekła. Wdowa. Wyrodne dziecko. Więc idź aż do piekła. Nie pomyślałaś na te stare oczy, że będą płakać. Dobrze, bo nie będą płakać po tobie. Bo matka ma smoczy płód zamiast serca. Można serce krajać, to się kawałki węża znowu sprzędą jak płód na kawał. Chciałabym ją łajać, przeklinać, dręczyć. Od wiesz, że te oczy jak noże, od tak wlepiłabym w łono jak noże. Tylko bez tej łzy, co mroczy. Może byś ty mnie widziała szaloną. Ale co płakać? Nie, nie, nie. Płacze łkając. Balladyna. Mój Boże, i tak zasmucić. Wdowa. O, i tak zasmucić. Balladyna. Zasmucić matkę starą. Wdowa. O, mój Boże, tak starą. Ale ona może wrócić. Kto wie? Nieprawdaż, ona wrócić może. Jak sama kiedy siądzie przy oświadce nocą, pomyśli. Gdzie matka? A już by serca nie miała, żeby też o matce nie pomyślała nigdy. Balladyna. Idą drużby, słychać weselną muzykę. Wdowa.
jak oni grają smutnie i wesoło. Ty teraz skarbem moim, daj mi czoło, niech pocałuję. Cóż to, jakaś plama, jak krew czerwona? Balladyna z przerażeniem. Krew? Wdowa. To od maliny może, daj, zetrę. Balladyna ścierając. Matko, zetrę sama. Wdowa. Jeszcze jest. Balladyna trąc czoło. Teraz? Wdowa. Jeszcze, jak rubiny w twoim pierścionku pięknie sobie świeci. Balladyna na nowo usiłując zetrzeć. A teraz? Wdowa. Jeszcze jest, by na osieci listek czerwony. Balladyna. O, o, to okropnie. Wdowa. Daj mi tu czoło, a zetrę roztropnie. Może to ranka. Wspina się na palcach. Balladyna. Matko, nie dotykaj tej plamy. Wdowa. Czy cię boli? Balladyna. Nie, nie boli. Wdowa. Przyniosę wody spod owej topoli, gdzie piją wróble. Wdowa odchodzi. Balladyna. Plamo krwawa, znikaj. Wchodzą swaty i dróżki, ustrojeni z muzyką. Zbliżają się do balladyny, ta odwraca twarz. Swaty, śpiew. Nie odwracaj czoła, wstydliwa dziewczyno. Mąż na ciebie woła, młodziutka Kalino, nie odwracaj czoła. Dziewice śpiewając. Chcą nam ciebie wydrzeć, swaty, niech cię bronią białe kwiaty twego wianka. Swaty, śpiew. Kwiaty ciebie nie obronią, ni białością, ani wonią od kochanka. Dziewice podają balladynie kosze z kwiatami. Balladyna. Precz, precz, odkąd zaczęły kwitnąć białe róże z czerwonymi plamami. Wynieście te kosze. Balladyna ucieka do chaty. Jedna z dziewic. Pogardziła kwiatami, które ja przynoszę. Ja, dawna przyjaciółka. Jeden z młodzieńców. Patrzcie, w pyłu chmurze błyska złota kareta. Jedzie Kirkor z księdzem. Drugi z młodzieńców. Przy tej karecie słońce zdaje się mosiądzem. Koniec aktu drugiego. Akt trzeci. Scena pierwsza. Dom wdowy dopalający się. Przed pogorzeliskiem garstka wieśniaczego ludu. Pierwsza kobieta. Oj, widzicie, jak diabły ludziom szczęście noszą. Ta nędzarka, ta wdowa ze swoją kokoszą w złotej karecie błotem nas biednych bryzga. Druga kobieta. Oj, prawda, że to gorzko nam się to wyślizga, co się drugim dostało. Starzec. A ja wam powiadam, że staruszka poczciwa, sam nasz ojciec Adam mógłby ją wziąć za żonę, lepiej mu przypadła niż Ewa. Pierwsza kobieta. Bo bez zębów jabłek by nie jadła. Starzec. Pamiętajcie, że ona ubogie leczyła. Ty sama, co tu wrzeszczysz, moja pani miła, już by cię dawno szatan pojął do swej chwały, gdyby nie ta staruszka. Druga kobieta. I mój Stasiek mały także jej winien życie, więc jej nie zazdroszczę. Dalibóg, nie zazdroszczę. Wóz sianem wymoszczę i pojadę w zamczysku odwiedzić staruszkę. Dziewczyna. I balladynie miło będzie widzieć dróżkę. Pojadę z tobą, matko. Druga kobieta. Jak chcesz, moje dziecię, to narwijże róż polnych i bławatków w życie na wianek dla tej pani. Starzec. Oj, nie jedź, kobieto, widzisz ten pożar? Druga kobieta. Cóż stąd, że słomą podbitą chatę spalili? Cóż stąd? Starzec. Widać, że się wstydzą chaty, słomy, bławatków i nas. Pierwsza kobieta. Na to zgoda, a mówiłam, że oni z biednych chłopków szydzą. Starzec. Dajcie mi święty pokój. Dziewczyna. A ta panna młoda to zadzierała nosa. Widzieliście wczora? Wstążkę czarną na czole miała zamiast wianka. Wszystko by się odróżnić, a w kosach równianka nie z białych róż, ze złotych. Twarz niby upiora, blada, a uśmiech hardy, a kiedy się śmieje, to ząbków ani widać. Druga kobieta. Nim słońce dogrzeje, jedźmy, dziewczyno, wozem do zamku Kirkora. Druga dziewczyna. Nie jedź, nie jedź. Dziewczyna. Nie jadę. Druga kobieta. Stara wóz wymości i pojedzie. Jak do nich mówić po godności? Starzec. Grzecznie mówić. Druga kobieta. Pojadę. Dziewczyna. Tego mi i trzeba. Każą ci na dziedziniec wynieść kawał chleba,
a ty się kłaniasz nisko jak wieko u skrzyni, a pani z okna plunie. Ha, mościa grabini, przyniosłam ci kosz jajek. Wiecie wy, że ona była już na grabinię z dawna przeznaczona, bo miała wziąć za męża grabka pijanicę. Wiecie o tym? Na Boga, to nie tajemnice. Zwąchali się z grabiczem, to dziw, gdzie on siedział. Nie było go na ślubie. Pierwsza kobieta może się dowiedział i poszedł do jeziora z rozpaczy. Dziewczyna, niełatwo Wisusowi utonąć. Pierwsza kobieta, otóż grabiec pędzi z lasu, jak zwykle wiejską otoczony dziatwą, niby kania od wróblów. Grabiec wpada na scenę, za nim tłum dzieci. Dziewczyna, niech z wami gawędzi, jeśli dotąd nic nie wie, nie mówcie o niczem, narwę grochu na wianek. Odchodzi. Dzieci, z grabiczem, tańcujmy, tańcuj, grabku. Grabiec, precz, bachury. Starzec, gdzieżeś to bywał, czemu tak ponury? Grabiec, co, gdziem ja bywał? Dziewczęta, i coś robił? Grabiec, rosłem. Dziewczęta, co ty powiadasz? Grabiec, rosłem. Dzieci, on był osłem, grabiec był osłem. Grabiec, milcz, przeklęty tłumie, bo mi się zdaje, że liściami szumię. Gdybym przynajmniej miał tyle gałązek, co miałem wczora, nie szczędziłbym wiązek na wasze plecy. Dzieci, co pan grabek plecie? Grabiec, do starca. Powiedz mi, starcze, czy to można w lecie? Czy można to być? Dotąd korą świeżbię, być wierzbą? Starzec, wierzbą można zostać w wierzbie, ale grabinie to nie. Grabiec, a ja byłem wierzbą. Starzec, co mówisz? Grabiec, mówię, co mówiłem. Bogdaj was diabeł pozamieniał w łozy. Córki tej wierzby i piekielne kozy wypuścił na was. Ale ja w rozpaczy, ja byłem wierzbą. Starzec, jednak to coś znaczy, a byłeś w karczmie? Grabiec, w przód nim wierzbą byłem, to byłem w karczmie. Starzec, i piłeś? Grabiec, a piłem. Starzec, śmiejąc się, więc to sen, panie grabku, wierzba owa. Grabiec, pokazując na pogorzelisko, a gdzie ta chata? Dziewczyna, jaka? Grabiec, ta, gdzie wdowa żyła z córkami. Dziewczyna, a toż chata stoi. Grabiec, gdzie? Dziewczyna, ty pijany. Grabiec, gdzie? Dziewczyna, tu. Grabiec, niech was poi rosą diablica, jak mnie napoiła, jeśli tu chata. Dziewczyna, chata się zmieniła w twój nos czerwony, kiedyś ty się zmienił w płaczącą wierzbę. Grabiec, Bogdaj cię ożenił, sztokwisz w habicie z diabłem, a gdzie ona? Dziewczyna, kto? Balladyna. Druga dziewczyna wchodzi z grochowym wiankiem, także przemieniona w ten grochowy wianuszek, w grochowy wianuszek. Rzuca na głowę grabkowi wianek. Dzieci, ha, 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 groch na wierzbie rośnie zamiast gruszek. Ha, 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 panie grabku, grabku, gdzieś ty bywał, a tu słowik kochance mężulka wyśpiewał. Dziewczyny, a pan grabek był wierzbą. Dzieci, grabek rosnął w lesie. Dziewczyny, a żoneczka w złocistej spyknęła kolesie, ha, ha, ha. Dzieci, żeń się grabku z miotłą czarownicy, ha, ha, ha. Starzec bierze grabka za rękę. Chodź do karczmy, przy miodu szklanicy ja ci wszystko opowiem. Wyprowadza grabka. Dzieci, lecąc za grabkiem. Gil, wróbel i dzierzba śpiewały na grabinie, a on rzekł, jam wierzba, nóż z niego kręcić dudy, smyknęła dziewczyna, ha, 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 wierzba, wierzbić, wierzbiątko, wierzbina. Dzieci i cały tłum wychodzą za grabkiem. Scena druga. Sala pyszna w zamku Kirkora. Balladyna wchodzi zamyślona w bogatej szacie z wstążką czarną na czole. Balladyna, sama. Więc mam już wszystko, wszystko. Teraz trzeba używać pańskich, uczyć się uśmiechów i być jak ludzie, którym spadło z nieba ogromne szczęście. Wszakże tylu ludzi większych się nad mój dopuścili grzechów i żyją. Rankiem głos sumienia nudzi, nad wieczorami dręczy i przeraża, a nocą ze snu okropnego budzi. O, gdyby nie to,
Cicho, mur powtarza, o gdyby nie to. Wchodzi Kirkor zbrojny z rycerstwem. Kirkor, moja młoda żono, jakże ci w moim zamczysku? Balladyna, spokojnie. Wchodzi von Kostryn. Kostryn, rycerze zbrojni czekają przed bramą. Balladyna, grabio, dlaczego tak rano i zbrojnie? Kirkor, kochanie moje, odjeżdżam. Balladyna, gdzie? Kirkor, przysięgłem święcie taić cel wyprawy. Balladyna, odjeżdżasz, ach ja nieszczęsna. Kirkor, na Boga, nie płacz najmilsza, bo ci będzie łzawy głos odpowiadał nierycerskim echem. Ani mię trzymaj przymileń uśmiechem, bo moje oczy olśnione po słońcu drogi nie znajdą. Niech pierś uniesiona ciężkim westchnieniem skrągłego robrońcu czarów nie rzuca, niech twoje ramiona wiszą ku ziemi jak uwiędłe bluszcze. Balladyna, rzucając się na szyję. Gdzie jedziesz, mężu, ja ciebie nie puszczę. Dlaczego jedziesz? Czyś poprzysiągł komu? Kirkor, sobie przysiągłem. Balladyna, Bóg daj ogień gromu, Bóg rzucał tobie przed konia podkową. Może piorunem twój koń przerażony, piorunem w bramę powróci zamkową. Więc ty na długo chcesz zaniechać żony? Kirkor, za 3 dni wrócę. Balladyna, czyś ty kiedy liczył, ile w dniu godzin, ile chwil w godzinach? Kirkor, niechaj wie człowiek, że mu Bóg pożyczył życia na krótko. Niechaj odda w czynach, co winien Bogu. Balladyna, lecz ty winien żonie pozostać z żoną. Kirkor, nic mię nie zatrzyma, muszę odjechać. Daj mi białe skronie, całuję w czoło. Przed ludzi okiem ty wiesz, że prawdziwe pocałowania dają się oczyma, a biedne usta, tak jako pierzchliwe jaskółki, muszą w lot z białego kwiatka chwytać miodową pocałunku muszkę. Bądź zdrowa, żono. Gdzie jest nasza matka? Może śpi jeszcze? Pożegnaj staruszkę. Nie mogę czekać. Odprowadzając na stronę. W skarbcu masz pieniążki. Szafuj i baw się. Daj mi czoło białe. Jeszcze raz, żono, nie lubię tej wstążki. Czoło należy do mnie, czoło całe. Rozwiąż tę wstążkę. Balladyna. Mężu, uczyniłam ślub. Kirkor. Ślub po siostrze? Tak, lecz gdy powrócę, to wiedz się z Bogiem, ale mi się wyłam z takiego ślubu. Balladyna. Tak. Kirkor, bo się pokłócę z tobą, kochanko, i to nie na żarty. Bądź zdrowa. Chamy na koń. Niechaj warty czuwają w zamku. Do Balladyny. Wspominaj mnie. Odchodzi Kirkor i wszyscy prócz Balladyny. Balladyna sama. Mężu! Odjechał. Po co? Gdzie? Sumienia wężu, ty mi powiadasz. Oto mąż odjechał szukać Aliny. Ona w grobie. W grobie? Lecz jeśli znajdzie grób, tak się uśmiechał, jakby chciał mówić, przywiozę ją tobie, a zdejmiesz wstążkę, jak przywiozę. Von Kostryn wchodzi. Kostryn. Pani, hrabia zaklina, abyś mu przez okno posłała uśmiech. Balladyna staje w oknie i uśmiecha się. Kostryn na stronie. Mężowie, żegnani żon uśmiechami, sami we łzach mokną. Balladyna odchodząc od okna. Pojechał. Do Kostryna. Ktoś ty, rycerzu? Kostryn. Dowódca warty zamkowej. Balladyna. Nagrodzę ci hojnie, czujność i wierność. Kostryn. Nie potrzeba bodźca, temu, kto służy rycersko i zbrojnie, tobie, grafini. Otośmy dostali zamkowi temu obronę tajemną. Ach, my oboje będziemy czuwali, ja nad aniołem, ty anioł nade mną. Balladyna. Jak się nazywasz? Kostryn. Von Kostryn. Balladyna. Nie z Lachów? Kostryn. Z niemieckich książąt rodzę się. Balladyna. Wygnany? Kostryn. Jak biedny ptaszek spod płonących dachów. W lot się puściłem, dziś obcy, nieznany własnej ojczyźnie. Sługa w obcym kraju. Niech to nie będzie moim potępieniem. Ty także obca. Balladyna. Co? Kostryn. Ty jesteś z raju. Odchodzi. Balladyna. Sama.
jak ja się prędko poznałam spojrzeniem z tym cudzoziemcem. Ja mu nic nie winna. Szukałam okiem przerażonym w tłumie kogoś. Wierzyłam, że tu być powinna bratnia mi dusza. Dusza moja z moją. Zacząć jak? Spojrzeć, jeżeli zrozumie, przemówić. Dziwnie, że się ludzie boją ludzi jak Boga i więcej niż Boga. Będę odważną z ludźmi. Wchodzi wdowa ubrana jak w drugim akcie w świątecznym ubiorze. Wdowa. Córko droga, co to się stało? Królewicz odjechał? Balladyna. Cóż stąd? Wdowa. Nazajutrz po ślubie zaniechał żoneczki młodej. Czyś go zagniewała? To by źle było. Jakże ty dziś spała, gołąbko moja? Wszak mówią, że trzeba pamiętać zawsze sen na nowym łożu. Otóż ja śniłam, że do mnie aż z nieba przyszła Alina, od tak niby w morzu płynąc w obłoczkach, i rzekła: Balladyna, różaniec mów lepiej, matko. Wdowa, czy ty chcesz kaganiec włożyć na usta matce? Balladyna, matko stara, zamek nie chata, tu zatrudnień chmara, tu nie snów słuchać. Wchodzi sługa. Sługa. Jakaś tam hołota stoi przed bramą i wykrzyka hardo, aby ją puścić przez zamkowe wrota, a straż złożoną na krzyż halabardą zamknęła bramy. Ta chłopianka stara z drabiniastego woza bez ustanku krzyczy żołnierzom: powiedz, mój kochanku, matce Kirkora żony, że Barbara, jej przyjaciółka, zjeżdża w odwiedziny. Wdowa. To moja kuma, jakie tam nowiny? Balladyna. Odprawić ten wóz. Wdowa. Balladyno. Balladyna. Matko, czy ci się sprzykrzył zamek? Dobra droga, możesz odjechać z tą starą. Wdowa. Co, klatką? Tym drabiniastym wozem? A, na Boga, córko, co mówisz? Balladyna. O, to żarty, żarty. Każ, matko, wóz ten wyprawić. Wdowa z westchnieniem. Wyprawcie, powiedzcie, że śpię. Balladyna do sługi. A jeśli uparty wóz nie odjedzie, rozumiecie, warty czuwają w zamku. Wdowa do sługi. Tylko nie nabawcie biedy, to stara. Sługa odchodzi. Prawda, córko moja, gdyby przyjmować, to by tu jak z roja sypało chłopstwo. Niechaj nas kochają z daleka, prawda? Córki rozum mają, ty nie głupiotka. Kiedy zaczniesz prawić, to księdza nawet nie zrozumie głowa. Moja córuniu, każ ty przecie sprawić sukienkę matce, bo już ta cycowa ma blade kwiatki. A jak tu kobiecie w szarach się ubrać? Córko, moje życie. Balladyna. To jutro, matko, przypomnij. A tobie, starej kobiecie, lepiej nie wychodzić z ciepłej komnaty. Wdowa. Ach, nudno jak w grobie tak samej siedzieć. Czy ty chcesz zagrodzić zamek matuli? Balladyna. Nie, nie. Wdowa. Kocha mię, prawda, córko? A malina na twoim czole, ta plama, o, pokaż, czy boli ciebie? Ty nigdy nie kwokasz, kurko, choć boli, a to może boli? Balladyna. Dosyć już, matko. Wdowa. Woda spod topoli obmyć nie mogła, o, córko kochana, to jakaś dziwna i okropna rana. Bladniesz, by o niej wspomnieć. Balladyna. Więc dlaczego wspominasz, matko? Wdowa. To z serca dobrego, z dobrego serca. Balladyna. Wierzę, wierzę, wierzę. Matko, idź teraz do siebie na wieżę. Wdowa. Do mojej ciupy. Balladyna. Tam ci jeść przyniosą i pić przyniosą. Wdowa. I pić jak ptaszkowi. Balladyna. Idź, matko. Wdowa. To już z moją siwą kosą będę się bawić. Tylko służalcowi każ mi jeść przynieść. Nie zapomnij. Odchodzi. Balladyna. Sama. Piekło. Mieszam się, bladnę. Jak się kiedyś zdradzę przed matką, mężem. Wszystko się urzekło na moją zgubę. Ludzie jako szpaki uczone mowy przez okropną władzę sprawiedliwości, nie myśląc o mowie, tak mówią, jakoby tajnymi szlaki dążyli ciągle w głąb serca. Surowie kładą sędziego pytanie, czyś winna? Krętymi słowy, matka, mąż, oboje, i mąż i matka, ta kobieta gminna, trzeba ją kochać, to matka. Kostryn wchodzi na scenę.
Kostryn. Pokoje kazałem suto osnąć złotogłowy. Dziś dzień poślubny. Dziś na dwór zamkowy zjadą się liczne pany i rycerze. Wasale twoi. Balladyna. Trzeba zamknąć wieżę, gdzie mieszka moja mamka. Ona chora, snu potrzebuje. Kostryn. Jak to, ta potwora mlekiem poiła twoje usta śliczne? Ach nie, ta chyba bogini niebieska, co ma błękity, lała drogi mleczne tak, że się każda białych piersi łezka w gwiazdę mieniła i dziś ludziom płonie. Ta sama chyba na śnieżystym łonie ukołysała ciebie. Balladyna. Mój rycerzu, złote masz usta. Kostryn. Ty, diamentowe serce, kazałem na gopła pobrzeżu zapalić smolne beczki i ogniowe słupy. Do ognia weselnego lecą weseli goście. Czy pochwalasz pani? Balladyna. Czyń jak przystoi. Kostryn. Wierzę się oświecą jasnym kagańcem i tylko wybrani goście do zamku mają być przyjęci. Właśnie dziś jakiś prostak bez pamięci wdzierał się tutaj. Kazałem go psami poszczwać za wrota. Śmiałek nad śmiałkami. Psom odszczekiwał ciągle, że znał ciebie. A w takich ustach to bluźnierstwo srogie. Balladyna. Któż by to mógł być? Kostryn. Ktoś z tych, co po chlebie pańskim się włóczą i szaty ubogie łatają nitką wyskubaną z płaszcza panów, gdy nadto blisko przypuszczają taką hołotę. Wyszczekana paszcza. O, ty go nie znasz, twe usta nie mają zgłosek na takie imię. Jakiś gbura, grabiec. Balladyna. Co, grabiec? Tego chłopstwa chmura to jak szarańcza. Kostryn. Przebacz mi, grabini, królowa kwiatów na próżno obwini chłopianki ulów, że koło niej brzęczą. Albo się owin niewidzialną tęczą przed ludzi okiem, albo znoś cierpliwie nasze wejrzenia. Balladyna. O, ty, syn książęcy, mieszasz się próżno z tymi, co na niwie wiejskiej wyrośli. Z tysiąca tysięcy możesz być pierwszym, byleś tajemnicy umiał dochować. Kostryn przyklęka i całuje kraj szaty. Chodźmy do skarbnicy, zaczerpnąć nieco złota, aby godnie gości przyjmować. Kostryn. Poniosę pochodnie. Kostryn poprzedza z pochodniami Balladynę. Wychodzą. Scena trzecia. Las przed chatą pustelnika. Kirkor zbrojny. Pustelnik z koroną w ręku. Pustelnik. Kirkorze, oto złocista korona, więc może kiedyś za twoją pomocą wróci na gniezno i niezakrwawiona błyśnie ludowi. Kirkor. Widzisz, jak ją złocą promienie słońca. Dobra wróżba, pustelnik. Boże, świeć naszej sprawie. Dam ci jedną radę, młodziutką żonę pojąłeś, Kirkorze. Kirkor. Pełna prostoty, spokojny odjadę. Pustelnik. Wtenczas w kobiecie całą ufność kładę, jeżeli wolna od wad matki Ewy. Doświadcz ją. Poszlij zapieczętowaną skrzynię małżoncej, srogimi gniewy zagroź, jeżeli znajdziesz rozłamaną pieczęć małżeńską. Wynosi żelazną skrzynkę. Kirkor. Dobrze, niech tak będzie. To moja pieczęć, dwie złote żołędzie w paszczy dzikowej. Pójdź sam, wierny sługo. Wchodzi sługa. Zanieś to żonie, a jakkolwiek długo będę się bawił, niechaj nie otwiera, bo ja tak każę. Sługa odchodzi. Ona taka szczera, ach, ty mi szczęścia pokazałeś drogę. Czynami tylko zawdzięczyć ci mogę, żegnaj mi starcze. Królem cię powitam. Pustelnik. Na twoim czole już zwycięstwo czytam. Kirkor. Na koń, rycerze. Odchodzi Kirkor. Słychać tętent oddalających się koni. Pustelnik. Czemu się ten rycerz 20 laty pierwej nie urodził? Byłem na tronie, to kraj cały płodził same poczwary. Jak niezdatny snycerz, który w kamieniach szuka ludzkiej twarzy i czyni ludziom podobne kamienie, ale bez duszy. Czyliż przyrodzenie, nim stworzy, długo o stworzeniu marzy? Długo próbuje, naprzód tworząc karcze, a potem ludzi jak Kirkor. Wchodzi Filon, fantastycznie ubrany. Filon. O, starcze, gdzie jest kochanka moja? Pustelnik. Nie ożyła. Filon. Ach, to mi pokaż, gdzie leży mogiła serca mojego. Niechaj widzę, jakie kwiaty wyrosły z posianej nadziei. Blade być muszą. Pustelnik.
O wieczna płacznico, czemu bezczynny błądzisz w leśnej kniei? Biegnij z Kirkorem, twoje złote włosy odziej żelazną rycerza przyłbicą. I na tę szalę, która ludzkie losy waży na ziemi, rzuć ziarnko makowe twojego życia. Może los przeważy. Filon. Gdzie jej mogiła? Gdzie? Pustelnik. Gliny surowe piersi już wyjadły, a po białej twarzy robactwo łazi. Filon. O nie, ona w ziemi jako rzek nimfa na glinianym dzbanku dłonią oparta. Dzban malinowymi leje gwiazdami i w różowym wianku trzyma zaklętą na malin ruczajek białą jej postać. Zbudzić się nie może. Oczki aż listkiem niezapominajek z grobu wyrosną w rubinowe zorze. Mogiły patrzą gwiazdami błękitu. W grobie się błyszczy. Pustelnik. W grobie tyle świtu, co nad kołyską marzeń. Filon. A cień blady nieraz tam błądzi, gdzie zwieszone smutnie nad grobowcami brzozy, jako lutnie od słowikowej trącane gromady, płaczą i szumią listkowymi struny. Nieraz ją srebrne uplączą piołuny, nieraz rozkwitły zatrzyma bławatek, nieraz jak dziecko staje i westchnieniem zdmucha cykorii opuszczony kwiatek. Ciało jej leży pod zimnym kamieniem. Duch na promykach księżycowych pływa i nieraz płocho te kwiatki obrywa, co każdym listkiem liczą szczęścia chwile. Ach, powiedz, starcze, więc ludzie w mogile marzą o szczęściu? Pustelnik. Umrzyj, to się dowiesz, a jeśli wrócisz z grobu, to opowiesz o tych marzeniach sumieniom zbrodniarzy, a może będą spali cicho w łożu. Filon. Pójdę i stanę na leśnym rozdrożu, jeżeli jaka jaszczurka zielona pobiegnie w prawo, to w grobie się marzy. Jeśli na lewo, to człowiek nic, kona i nie śni. Odchodzi Filon. Pustelnik. Ileż rodzajów nędzarzy na biednym świecie. Ziemia to szalona matka szalonych. Któż to znowu? Balladyna wbiega prędko. Kto ty? Balladyna. Pani z bliskiego zamku. Pustelnik. Czego żądasz? Balladyna. Wiem, że znasz ziółek lekarskie przymioty, że leczysz rany. Pustelnik. Zdrowo mi wyglądasz. Pokaż zranione miejsce. Balladyna. Starcze. Pustelnik. Lekarz powinien widzieć. Balladyna. Czy ty mi przyrzekasz wyleczyć? Pustelnik. Pokaż tę ranę. Balladyna. Na czole, patrz. Ha, co? Pustelnik. Niby miesiąc w mglistym kole krwi, twoja rana czerwona i sina. Powiedz mi, jaka straszna wina przyczyną? Balladyna. Żadna. Pustelnik. Lekarz musi wiedzieć wprzód, nim wyleczy. Balladyna. Czerwona malina splamiła czoło. Pustelnik. Musisz mi powiedzieć, kiedy to było. Balladyna. Wczora. Pustelnik. Wczora rano? Balladyna. Tak. Pustelnik. Daj mi rękę posłuchać uderzeń twojego serca. Czy pod zapłakaną wierzbą nie rosły maliny? Mów śmiało, żądam od ciebie spowiedniczych zwierzeń. Czy ta malina była kiedyś białą? A tyś ją może sama zczerwieniła? Przyłóż do serca tę, co cię zraniła, malinę. Odpycha ją gwałtownie. Biada tobie, serce twoje wydało. Balladyna. Starcze. Pustelnik. Tyś siostrę zabiła. Balladyna. Nie, nie. Masz złoto. Jeszcze tyle troje przyniosę. Pustelnik. Słuchaj, za co płacisz? Balladyna. Nie wiem. Pustelnik. Ta rana ciebie piekielnym zarzewiem pali, ha? Balladyna. Pali. Pustelnik. I spałaś dziś? Balladyna. Spałam. Pustelnik. Z tą raną? Balladyna. Starcze, ja nic nie wyznałam. Pustelnik. Nic, o przeklęta, a za coś płaciła. Balladyna. Za twoje leki. Pustelnik. Bogdaj rana gniła, aż cienie śmierci na całą twarz padną, a moje zioła nie ukradną żadnego bólu.
Balladyna. Starcze, biada tobie. Pustelnik z ironią. Co, ty mi grozisz, kiedy ja chorobie obmyślam leki? Czary piekieł trudzę, aby tę ranę zmazać z twojego czoła. Chcesz? Siostrę twoją umarłą obudzę. Balladyna. Obudzisz? Pustelnik. Siostra niech siostry zawoła. Umarła wstanie i tę ranę zmarzy. Chcesz? Balladyna. Gdybym miała 3 wybladłe twarze, na każdej twarzy 3 straszniejsze plamy, wolę je nosić aż do Boga sądu niż... Pustelnik. Milcz, zbrodniarko, teraz my się znamy do głębi serca. Niechaj z tego trądu lęgną się w mózgu gryzące robaki, w sumieniu węże. Niech kąsają wiecznie, aż umrzesz wewnątrz, a zgniłymi znaki okryta chodzić będziesz jako żywe trupy. Precz, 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 ty musisz koniecznie czekać, co Boga sądy sprawiedliwie uczynią z tobą. A coś okropnego Bóg już przeznaczył, może jutro spełni. Może odmówi chleba powszedniego, może ci włosy kołtunami zwełni, potem zabije niewyspowiadaną ogniem niebieskim. Biada! Jutro rano na murach zamku ujrzysz Boga palec. Ty jesteś jako zdradliwy padalec, a jeszcze gorszą plamę masz wyrytą na twoim sercu niż na twoim czole. Co? Czyś ty martwa? Obudź się, kobieto, obudź się, słuchaj. Balladyna, jak ze snu. Co to, ha, wyrzekłeś, że siostra moja zbudzi się? Ja wolę umrzeć. Dlaczego ty się, starcze, wściekłeś? Biada ci, biada. Ucieka. Pustelnik sam. W smutnej lasu w ciszy zbrodnia jak dzięcioł w drzewa bije suche, a cięcia noża daje takie głuche echo jak topór kata, kiedy rąbie głowy na pniaku. Bóg to wszystko słyszy, wszystko zamyka w tej okropnej trąbie, co kiedyś będzie na sąd wołać ludzi. Słychać śmiech w lesie. Wszelki duch, w lesie śmieją się szatani. Wiedźma goplańska z diabliku orszakiem śmieszy ponure dęby, a z płaczących brzus się naigrywa. Słychać odgłos łowów i psów łajanie. To łowiec umarły, mglistymi psami mgliste pędzi tury, błyskawicowym wichrem oślepione. Pójdę i łowy przeżegnam, niech giną na wieki wieków. Lecz to nierozsądek sąsiedztwo diabłów mienić w nieprzyjaciół. Słychać dzwony podziemne. Cóż to, zalane przed wiekami miasta wołają zgopła do Boga o litość płaczem wieżowym. Może jaki krzyżyk wieży sodomskiej między liliami widać na fali. Pójdę, nie wytrzymam. Pójdę przeżegnać miasto potępione. Może spokojnie pod modlitwą starca snem cichym zaśnie w pogrobowej fali. Jak potępiony człowiek, za którego dziecię się modli. Scena 4. Las jak poprzednio, Skierka i Chochlik. Chochlik. Poleciał, głupi jak wrona. Skierka bierze porzuconą na kamieniu koronę. Patrz, oto starca korona, niechaj na włosach goplany od księżycowych promyków błyska jak wianek ogników, związany włosem i wlany w gniazdeczko złotych warkoczy. Chochlik. Patrz, nasza pani tu kroczy. Grabiec i goplana wchodzą na scenę. Grabiec. Moja najmilsza wiedźmo, deszczowa panienko, tobie jezioro łożem, a chmurka sukienką. Gdy po lesie przechodzisz, każdy kwiat i drzewo wołać by cię powinien, chodź, panno, ulewo. Oraczowi by cię mieć nad suchą niwą, a gdybym ja był kwiatkiem, gorczycą, pokrzywą albo rumiankiem, wtenczas wieczną tobie miłość przysiągłbym i w małżeńską wstąpiłbym za żyłość. Ale ja na nieszczęście nie kwiat, nie ziele. Człowiek mięsny, panienko, a moje piszczele skórę wychudłą podrą jak ostre nożyce. Jeśli je mgłą napoję, gwiazdami nasycę, więc kłaniam uniżenie. Goplana. O, biada mi, biada. Dziś moja róża na pieńku opada. Dziś jakiś rybak otruł złotą stynkę, pieszczotę moją. Dziś miłą ptaszynkę, co mi śpiewała nocą nad jeziorem, na srebrnej brzozie chłop zabił toporem i drzewo zrąbał. Grabiec.
Dzisiaj mnie sowito wierzbami pod zamczyskiem Kirkora obito. To prawdziwe nieszczęście, plecy świerzbią. Ale skoro w tym zamku biją, a karmią wspaniale, gdy z odkręconych dziobków urynien w rynsztoki płynie jasna gorzałka, więc skażą wyroki, abym przystał na służbę do kuchni Kirkora. Goplana. Co? Zawsze do niej, do niej. Jeszcze wczoraj widziałeś serce tej kobiety. Miły, czego żądasz? Władzy, bogactw, siły, zmienionej twarzy? Chociażby kamyka, co sprawia cudem, że przed ludźmi znika człowiek, jak widmo rozpłynione we śnie. Wszystko mieć będziesz. Jakże mi boleśnie czarami twoje zakupować serce. Chcesz li mieć owe skrzydlate kobierce, co noszą ludzi, gdzie myślą zażądać? O, miły, powiedz, czy pragniesz wyglądać jako ów rycerz zjawiony na chmurze szykom lechitów? W złocie i lazurze od stóp do głowy. Grabiec. Więc od stóp do głowy miło by mi wyglądać jako król dzwonkowy w koronie z jabłkiem w lewej z berłem na prawicy. Na stronie. Jak się teraz wywikła wiedźma z obietnicy? Głośno. Niech mam berło, koronę, płaszcz, złote trzewiki, od stopy aż do głowy, jak pan król. Goplana. Diabliki, lećcie uzorzy prosić purpury, pereł u róży, szafiru u chmury, u nieba błękitu, a złota u świtu. A może gdzie zawieszona na niebie tęczowa nić, to tęczę wziąć nawrzeciona i wić, i wić, i wić. Odbiegają Skierka i Chochlik. Do Grabka. O jakiej zamarzysz postaci, zakreślony w czaru w kole, taką moc Goplany da ci postać, szaty, rysy, dolę? Grabiec. W mojej myśli dzwonkowe szastają się króle. Goplana zakreśla koło. Stój cicho, nie wychodź z koła. Słyszysz, jak szumi puszcza wesoła? Jak po gałązkach sosen leszczyny zlatują na dół śpiewne ptaszyny, złociste wilgi, gile, słowiki, z nimi ciekawe słońca promyki spływają do nas przez listki drżące, ale się wkrótce niebo zachmurzy, we mgle przelecą złote miesiące i gwiazdy blade jak tuman burzy z błyskawicami. Skierka i Chochlik niosą szaty i koronę. Skierka, wszystko gotowe. Grabiec poziewa. A, spać chcę. Goplana. Pochyl głowę, zaśnij, obudzisz się skoro. We śnie cię duchy ubiorą na miarę twego marzenia. Grabiec kładąc się. Cudy! Dobranoc, panie Grabku. Do widzenia na tronie. Dobrej nocy, synu organisty. Polecam się pamięci i afekt strzelisty łączę. Poziewa. A, cudy! Zasypia. Goplana. Czuwajcie nad sennym, ja czary piekieł zamówię. Ściemnia się, czerwone chmury przechodzą i widma otaczają Goplanę odwróconą. Skierka. Okryj go płaszczem promiennym, wdziej mu złociste obuwie. Ściemnia się zupełnie, na głowie Goplany pokazuje się półksiężyc. Perła rosy z płaszcza kapie, zbierz te perełki po trawie i znów przyszyj na rękawie. Chochlik. Król dobrodziej w dobre chrapie, na drugi bok się przewraca. Skierka. Goplano, niech światło wraca, już się twój miły przetwarzył. Goplana daje znak, księżyc z jej czoła znika i światło wraca. Goplana patrząc na śpiącego. Jaką on sobie dziwną postać wymarzył. Grabiec wstaje z ziemi jak król dzwonkowy. Grabiec poziewając. A, dobry dzień, a piękna pogoda. Co to, włosy na brodzie? Diabła, siwa broda? Co to znaczy? W co znowu przewierzgnęły biesy? Jaki płaszcz? Jakie dziwne na piersiach floresy? Śniło mi się. Dalibóg, nie wiem, co się śniło. Karczma podobno. Piwo z beczek się toczyło i był potop. W potopie pływałem jak ryba. Sztuczka diabła. Zrobili ze mnie wieloryba. Lewiatana w złocistym płaszczu, z brodą siwą. Ha, chodź tu moja wiedźmo, moje szklane dziwo. Powiedz, kto mnie tak złotem i brodą ozdobił. Powiedz, co się zrobiło ze mnie. Goplana. Król się zrobił. Grabiec sięga do głowy i znajduje koronę.
więc niech się nie odrabia to, co już zrobione. Sięgnęła ręką do głowy, znalazła koronę. Cudy, Goplana. Nosisz prawdziwą koronę popielów. Grabiec. Widzę, że służy ludziom do tych samych celów, co czapka, kryje uszy. A to? Pokazuje berło drewniane. Goplana. Berło twoje. Grabiec. Jak chcesz, miły węgorzu, ja sobie uroję, że to berło. Niech oko rozumowi sprzyja i powie, że to berło. Skąd wy tego kija wzięli, diabliki moje? Chochlik. Gdy cię grabkiem zwano... Grabiec ze wzgardą. Nie mów mi o tym grabku. Chochlik. Gdyś był wczoraj rano obywatelem lasu, wierzbą, z królo drzewa filon ułamał gałąź. Grabiec. I ta ręka lewa nosi tę samą korę, którą ja porastał. I ta kora jest berłem. Ha, to będę szastał tym berłem po grzbiecinach. Ach, wielka mi szkoda, że się do nieba dostał ojciec Golibroda. Wraz by oszastał długie kędziory na brodzie. Moja wiedźmo, co chodzisz jak święta po wodzie, nie możesz ty mię z łaski swojej brody zbawić? Nie? Basta, jaki balwierz potrafi się wsławić na tej królewskiej brodzie. Ha, a jeszcze warto dać mi jabłko do ręki, a z dzwonkową kartą będę chodził po świecie jako ze zwierciadłem. Skierka. Na jabłko królewskie skradłem chłopakom z bliskiego sioła bańkę z mydła, a dokoła tak piekło słońce, że z głową i z nogami kryształową siadłem kulkę. Lecę, lecę. Wtem banieczka moja złota na błękitnej siadła rzece i konik polny, niecnota, kiedy pod tęczowym szkiełkiem usnąłem spokojnie w łódce, zbił ją gazowym skrzydełkiem i uciekł, a ja rozespan na niebieskiej niezabudce ocknąłem się. Grabiec. Diabliku, to znaczy, że jest pan głupi jak but, bo jabłko, choć jabłko królewskie, to jabłko, nie zaś żadne migdały niebieskie. Chochlik daje mu jabłko. Dzięki składam wasze ci dobre, a czy winne? Kosztuje. Więc mam wszystko, co król ma. Ach, ach. A gdzie gminne szołdry? Poddani moi, którym ja panuję. Goplana. Wszystko, co na tej ziemi moją władzę czuje, ptaszyny, drzewa, rosy, tęcze, każdy kwiatek jest twoim. Grabiec. Trzeba zaraz nałożyć podatek. Słuchajcie mnie. A kodeks niech będzie wykuty w spróchniałej jakiej wierzbie. Odtąd brać w rekruty i żubry, i zające, i dziki, i łosie. Kwiaty, jeżeli zechcą kąpać listki w rosie, niech płacą. Rosę puszczam w odkupy Żydowi. Niech mi wódką zapłaci. Każdemu szpakowi kazać nie myśleć w ten czas, kiedy będzie gadał. Zabronić, aby sejmik jaskółczy usiadał na trzcinach i o sprawie politycznej sądził. Wróblów sejmy rozpędzić. Ja sam będę rządził i wieszał i nagradzał. Jaskółkom na drogę dawać paszporta, w takich opisywać nogę, dziób, ogonek i skrzydła i rodzime znaki. Odtąd nie będą dzieci swych posyłać ptaki do niemieckich zakładów, gdzie uczą papugi, wyjęte sroki, które oddają usługi ważne mowie ojczystej. Z cudzych stron osoby, jak to kanarki, śledzić. Na obce wyroby nakładam cło. Od łokcia tęczy wyrobionej, w kraju słońca, księżyca, białej lub czerwonej, albo fioletowej, byleby jedwabnej, płacić po 3 złotniki, a od sztuki szwabnej płótna z białych pajęczyn. Goplana, o czym gadasz, drogi? Grabiec. Co? Króluję, króluję. Skarb łatam ubogi. Róża płaci od pączka, od kalin kalina. Od każdego orzecha zapłaci leszczyna. Czy to pusty, czy pełny, mak od ziarek maku, nie od makówek. Głowa na mnie nie dla znaku. Goplana. Zostawiam ci chochlika, skierkę. Niechaj służą, niechaj zrywają kwiaty, a strzęsioną różą osypią, kiedy zaśniesz. Bądź zdrów do wieczora. Będę ciebie czekała nad brzegiem jeziora i płacząc piosnką płaczu wabiła słowika. Odchodzi Goplana. Grabiec. Aż mi lżej, że ta rybia galareta znika. Hej, poddani! Do Chochlika. Ty jesteś królewskim ministrem, boś głupi. Do Skierki. A ty, drugi diable z oczkiem bystrem, błaznem, śmiesz mię, łajdaku, aż z radości pęknę. Ministrze, gdzie mój powóz? Chochlik. 4 konie piękne, czarne, księżycowymi wierzgają podkowy i wóz na ciebie czeka, mefistofelowy, ale nie mów Goplanie.
Grabiec: dlaczego? Chochlik: bo ona nie chce pożyczać z piekła. Grabiec: szalona, szalona. Jeśli diabeł pożycza, bierz, bo takie wozy oszczędzają ci butów. Do Skierki: ty będziesz wiózł z kozy, minister z Aforysia. Teraz jechać pora. Skierka: gdzie król jedzie? Grabiec: na ucztę ślubną do Kirkora. Odchodzą wszyscy. Scena piąta. Sala w zamku Kirkora. Kostryn. Kostryn sam. Za pustelnika celą drzewami ukryty słyszałem tajemniczą spowiedź tej kobiety. O szczęście, teraz panem złotej tajemnicy mógłbym ją z pałacowej rozkrzyczeć wieżycy, albo mojemu panu wiernie opowiedzieć, albo okropną powieść wyrazami cedzić, jako piasek klepsydry w pani trwożne ucho, aż zobaczę skarbnicę tego zamku suchą, jak czoło Araratu. Wraca balladyna. Mogę mieć ją i skarby, szczęśliwa godzina. Staje na stronie. Balladyna. Wchodzi głęboko zamyślona. O wszystkim wie ten człowiek stary, powie drzewom. Drzewa będą rozmawiać o tym w głuche noce, aż straszna wieść urośnie. O, biedneż wymyśli, jak dzieci nierozumne cieniów się lękacie. Ten starzec słowa moje łączy, składa, zbiera i mówi, być nie może, ta kobieta młoda nie zabiła, a jeśli wie, jeżeli pewny, a któż w taką rzecz może uwierzyć jak w pacierz, ale jeśli uwierzył, jeśli przechodniowi zbłąkanemu opowie straszną zbrodnię pani, nim wymówi nazwisko, zlęknie się jak prostak zemsty możnego pana. A może, jeżeli dobre ma serce starzec, na końcu języka znajdzie litośną radę. Na co ludziom szkodzić? A może już zapomniał, a ja nierozsądna myślę, o czym ten starzec myśleć już poprzestał. Bo i czymże ja jestem, aby mną się ludzie zajmowali, śledzili, chcieli gubić? Piekło. Tysiącem słów nie mogę zabić tego słowa. On wie, na cóżem poszła do tego człowieka. Straciłam się, szatańska ręka mnie zawiodła. I pomyśleć, że gdyby nie te odwiedziny, starzec byłby jak owe ludzi miliony, których nigdy na świecie nie spotkałam. Myśleć, że ta sama godzina trwożnych myśli pełna byłaby jak wczorajsze godziny i może spokojniejsza, bo wszakże wiele by się strachu przez jeden dzień zatarło tajemniczą ciszą. Teraz wszystko na nowo odradza się z twarzą okropniejszą. Zazdroszczę tej, co dziś rano mną była. Kostryn zbliża się. Kostryn. Pani, od grafa przysłany z darami goniec na rozkazy czeka. Balladyna. Dary od męża? Zawołaj człowieka, niech je tu złoży. Stój, czy tobie znany ów żebrak, który mieszka w lesie, stary? Kostryn. Pustelnik. Balladyna. Nie wiem, czemu się nawinął na myśl. Gdzie goniec z przysłanymi dary? Zapewne drogie. Kostryn. Graf pan zawsze słynął szczodrobliwością i był na kształt słońca, co wszędy żywne rozsypuje blaski. Balladyna. Ciekawa jestem nowej męża łaski. Zawołaj zaraz, zawołaj tu gońca. Kostryn odchodzi. Gdyby te dary, gdy nie przerażona myśl, na co było pytać się Kostryna o tego starca? Wchodzi Kostryn i Gralon. Gralon. Przeze mnie, Gralona, Kirkor pozdrawia. Balladyna. Zdrów? Gralon. Zdrów jak malina. Balladyna. Czy mąż ci kazał taką osłodzoną przynieść odpowiedź? Gralon. Graf dał polecenie, abym tę skrzynię z pieczęcią czerwoną przyniósł do zamku i nakazał żenie, tobie, grafini, abyś nie ruszała pieczęci jego nikłudek u wieka, aż sam powróci. Balladyna. Bogdaj bym skonała, jeśli rozumiem głos tego człowieka. Powtórz. Gralon. Graf Kirkor. Balladyna. Wiem, ale dlaczego skrzynię okutą i przysłaną w darze kazał mi chować aż do dnia sądnego zamkniętą? Gralon. Mówił pan, bo ja tak każę, nic więcej. Balladyna. Głupcze! Twoją głowę ciasną nosisz na karku w skorupie blaszanej, aby w niej wróble jak w dziurawym garku gniazda winęły. Skrzyni okowanej nie ruszać. Ha, ha, w Kirkora podarku widzę nieufność,
nie zaś wierną miłość, ty podły chłopie, do Gralona. Choć długa zażyłość łączy cię z panem, nie miałbyś odwagi ruszyć tej skrzyni? Bo ty chłosty, plagi czujesz na grzbiecie, ale ja, małżonka, jeżeli zechcę, gdyby mi szepnęła mucha, ha, gdyby cichego skowronka głosek podszepnął, otwórz, a od dzieła szatan odpędzał ognistymi skrzydły, to wiesz ty, podły służalcze obrzydły, że wola moja. Kostryn, grafini. Balladyna, ty może chcesz przypominać, że mój mąż ma prawo, więc niech doświadcza, co mi tam. Mój Boże, gdybym ja była jak inne ciekawą, to... Ale wy mnie nie znacie, przysięgam. Ja tak trwożliwa, że nawet w ogrodzie po jabłko z drzewa upadłe nie sięgam. Jeśli mąż zechce, o chlebie i wodzie żyć będę, zawsze wesoła jak wrona na cudzym płocie. A nim teraz w złości, masz stary. Do Gralona. Oto złotówka czerwona. Weź ją i przepij, albo przegraj w kości. I goń za panem. Powiedz, że go czekam z niecierpliwością, że łzy po nim ronię, że jedwabiami złotymi wywlekam szarfę dla niego. Gdzieżeś ty, Gralonie, odjechał pana? Gralon. W nadgoplańskim Boże. Balladyna. Nie zatrzymywał się nigdzie po drodze? Gralon. U pustelnika stanął w celi. Balladyna. Boże, u pustelnika? Mów, ja ci nagrodzę za każde słowo garścią złota. Ale chcę wiedzieć wszystko, rozumiesz? Wspaniale nagrodzę ciebie, ale mów otwarcie. Choćby co było okropnego, powiedz. Gralon. W Boże, przez głucho zarosły manowiec, pan jechał przodem na koniu lamparcie, a my gęsiora jechali za panem. Wtem nagle pański koń dał w górę słupa, jakby się spotkał z ognistym szatanem, a pan graf z konia rzekł: czuć w lesie trupa. Balladyna z przerażeniem. I z konia zsiadł i... Gralon. Krzyknął: za mną służba. I pieszo z mieczem pod wierzbę poskoczył. Na mchu trup leżał, a piersi mu toczył wianek żelaznych gadzin. Balladyna. O! Gralon. To wróżba naszej wyprawy, rzekł graf. Oto leży przed nami ścierwo zabitego tura. Balladyna oddychając. Ach! Gralon. Dobra wróżba dla mężnych rycerzy, mówił graf Kirkor. My krzyknęli: hurra! I znowu na koń. Kostryn. Mówiłeś, Gralonie, że trup pod wierzbą, a na białym łonie trupa żelazne leżały gadziny. Gralon. Na ścierwie tura. Kostryn. Nieszczęśliwa łania. Gralon. To był tur samiec. Kostryn. Gdzie wierzba się kłania? Ponad strumieniem, gdzie rosną maliny? Wszak tak? Gralon. Tak, panie. Kostryn. Blisko starca chaty? Gralon. Tak. Kostryn. I ty mówisz, że tur rosochaty leżał pod wierzbą? Gralon. Tak. Kostryn. Przysiąż. Gralon. Dlaczego? Kostryn. Bo ja przysięgnę na szatana złego, że nie tur, ale... Broń kłamstwa żelazem. Do Balladyny dobywając miecza. Tego człowieka trzeba zabić. Balladyna z pomięszaniem. Trzeba. Kostryn napadając. Broń się. Gralon broniąc się. Co znaczy? Biją się. Balladyna zdejmuje miecz ze ściany i zachodząc z tyłu zabija Gralona. Balladyna. Masz. Gralon. O jasne nieba, zbrodnia. Kona. Kostryn. Grafini, napadliśmy razem na tego starca. Czy wiesz, co to znaczy? Balladyna. Wiem, o mój Boże. Kostryn. Ja biorę połowę twojego strachu, tajemnic, rozpaczy. Balladyna. Co teraz robić, Kostrynie? Kostryn. Mieć głowę. Koniec aktu trzeciego. Akt czwarty. Scena pierwsza. Sala w zamku Kirkora. Uczta. Przez okna widać błyskawice. Grabiec ubrany jak król siedzi na pierwszym miejscu. Balladyna, Kostryn, szlachta, służba zamkowa. Chochlik i Skierka stoją za krzesłem grabka. Jeden ze szlachty. Zdrowie jasnego króla. Grabiec do Chochlika. Podziękuj, ministrze.
Chochlik ze śmiesznym gestem. Król, dziękuję. Grabiec. Mój błaźnie, każ niech pieczomistrze przyniosą nowe danie. Skierka. Już kuchta zamkowy nie ma nic na półmisek prócz cielęcej głowy, lecz tanie dopieczona na królewskim karku. Grabiec. Widziałem dwa chodzące pawie na folwarku. Upiec je i dać na stół, ja poczekam na nie. Kostryn. Służba, przed jasnym królem na ostatnie danie postawcie złotnikami napełnioną tacę. Grabiec. Biorąc z tacy złotniki, rozdaje chochlikowi skierce, a potem sam napełnia kieszenie. Ministrze, za rok usług z góry ci zapłacę, a nie drżej tak poddanych tobie, miły błaźnie. Za 1000 żartów złotnik, spraw nam śmiechu łaźnię, sobie także za ciężkie płacę panowanie, a to mi schowajcie jutro na śniadanie. Balladyna. Honor to dla mnie, że gość tak dostojny raczył nawiedzić mój zamek i stoły. Pijcie, panowie. Do Kostryna, który ją za rękę ściska, mówi cicho. Chłopcze, siedź spokojny, na Boga. Patrzą, odgadną, zginiemy. Do innych. Pijcie, panowie, panie chrząszcz zjemioły, pij waść. Dlaczego pan gryf siedzi niemy? Proszę wynaleźć wesołą rozmowę. Pierwszy ze szlachty. Mówimy o herbach. Grabiec. Ja mam w herbie króla złote trzewiki, koronę i głowę. Pierwszy ze szlachty. Ja mam dwie trzaski. Drugi ze szlachty. A ja mam pół ula. Pierwszy ze szlachty. A ty, grafini? Balladyna. Ja? Kostryn. Pani wszak byłaś księżniczką możnej Trebizonty. Grabiec. Proszę, najświętsza panno, co ty narobiłaś, książąt na ziemi? Miałaś aśćka grosze? Balladyna. Ja? O, wspomnienie. Wuj nielitościwy wygnał mnie z państwa, zagrabił dzielnicę. Przez niego bracia moi, królewice, zamordowani. Grabiec. Proszę, co za dziwy, kto by uwierzył? Balladyna. I mnież odmówicie wiary? Nie proszę o pożałowanie. Ach, ja szczęśliwa, ja uniosłam życie, lecz matka moja, matkę moją, panie, zamurowano w pałacu Framudze. Grabiec, biedna starzyna. Balladyna, ale ja was nudzę opowiadaniem tego, co mię boli. Proszę pić, proszę. Gdzie krajczy, pod stoli? Niech daje wina, wy czar dolewajcie, bądźcie weseli. Głos sługi, za kulisą. Stój, matko. Głos wdowy, za kulisą. Puszczajcie! Balladyna, gdzie ja się skryję? Wdowa wpada, przebijając się przez służbę i staje śród sali, dygając pomieszana. Kłaniam pięknie, moi rycerze. Córko, ha, to się nie godzi zapomnieć o mnie. Balladyna, co się babie roi? Co to za stara kobieta? Wdowa, wy młodzi hulacie, dobrze, ale też o matce warto pomyśleć. A to mnie jak w klatce zamknięto. Stara czeka, czeka, czeka. Ani przysłała kawałeczka chleba. A to głód, córko, a przynajmniej mleka kropelkę dajcie. Wszak tu manna z nieba padać nie będzie dla biednej staruszki. Balladyna. Co to się znaczy? To jakaś szalona. Wdowa. A daj mi, córko, te złote dzbanuszki, matce się pić chce. Balladyna. Czemu tu wpuszczona ta stara? Kostryn. Wziąć ją, idź z Bogiem, mój królu, to obłąkana. Wdowa do Balladyny. A powiedz, matulu, do twojej matki, nie nazywaj stara. Stara, ta stara. Balladyna. Wziąć ją, wyprowadzić. Grabiec. Ha, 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 jaka to chłopska maszkara. Dajcie jej pokój, trzeba ją posadzić z nami do stołu. Wdowa. To mi to pan dobry, widzicie? Dajcie ławkę, niech usiędę. Tak, tak, tak trzeba, mój rycerzu chrobry. Czcić starą matkę, czy to ja uprzędę piękniejszą sobie suknię z pajęczyny? To wina mojej kwoczki Balladyny, że ja w łachmanach. Rada czy nie rada? Niech się nie dziwi żaden z was acanów, że ot, pokazując na suknię, nie złoto, lecz kilka łachmanów ze starych kości na proszek opada. Proszę wybaczyć córce mojej. Balladyna. Piekło.
Jak tu wpuszczono tę żebraczkę wściekłą? Powiedz, jak weszłaś do złotych pokoi, ja ciebie nie znam. Wdowa. O święci anieli, nie znasz. Ty matki nie znasz, matki twojej. Grabiec. Ha, ha, ha. Uszy królewskie weseli, taki rozchowor. Wdowa. Powtórz, córko, śmielej, ty matki nie znasz? Twojej własnej matki? Balladyna. Czy wy ją znacie, panowie? Powiedzcie, co to za wiedźma? Wdowa. Świećcie mi, ach, świećcie, niebieskie gwiazdy. Wy mi bądźcie świadki, jeśli z was który ojcem. O ty jędzo, ach, okropnico, córko, to ja ciebie nie znam. Balladyna do Kostryna. Każ niech ją za wrota przepędzą, szczeka za głośno. Wdowa. Urodziłam z siebie trumnę dla siebie. O Boże, mój Boże! Służalce na znak dany przez Kostryna chwytają za ręce wdowę. Puszczajcie, córko, niech pomyśli, córko! O córko, pomyśl, ale tam na dworze ciemno, deszcz pada, a piorun pod chmurką czeka na siwy mój włos, by uderzył. Patrzaj przez okno. Grom nie będzie wierzył, jak mnie zobaczy samą w taką burzę, że ja nie jestem jaką zabójczynią, co się po nocy błąka. Ciągną ją na znak gniewliwy Balladyny. Powiem chmurze, niech bije w zamek gromem. Nie targajcie, ja pójdę sama. Świat teraz pustynią dla starej matki. Balladyna. Chleba kawał dajcie. Wdowa. Bodaj cię chleb ten zadławił, zadławił. O, nie targajcie, bo i tak podarta sukienka moja. Wiatr się będzie bawił z łachmanem starej matki. O, to czarta córka, nie moja, nie moja, nie moja. Wychodzi wyprowadzona przez służbę. Balladyna, po długim milczeniu. Czemuście smutni, wszak pod uczty koniec ludzie szczebiocą, co język przyniesie, a wy milczycie jak w zamczysku zbuja. Słychać tętent. Co to za tętent? Sługa. Przybył grafa Goniec. Balladyna. Niech wejdzie. Goniec wchodzi. Jakie od męża nowiny? Goniec. Pan graf pozdrawia. Balladyna. A kiedy z powrotem? Goniec. Burza go w bliskim zaskoczyła lesie, konie ognistym przerażone grzmotem, grzęzły po bagnach, sosny się jak trzciny gieły z okropnym hukiem i łoskotem. Nie można było dotrzeć do zamczyska i pan graf czeka w pustelnika celi, aż się ta burza wygrzmi i wybłyska. Balladyna. Cóżeście z panem nowego widzieli? Goniec. Pan graf pomyślnej dokonał wyprawy. Zaledwieśmy wjechali w gnieźnieńskie ulice, koło czerwonej bramy spotkaliśmy orszak rycerzy uzbrojonych. Na ich czele popiel jechał konno. Koń jego dumny piął się nieraz i zawieszał w powietrzu żelazne kopyta nad głowami pokornie klęczącego ludu. Wtem Kirkor, któż by myślał? Kirkor samo trzeci chwyta dłonią koniowi królewskiemu cugle, krzycząc: srogi tyranie, trzema zabójstwami doszedłeś aż do tronu, idź w piekło. To mówiąc, mieczem rozciął przyłbicę ukoronowaną i za szaty chwyciwszy podniósł, wstrząsnął trupa i ludowi pokazał. Lud zrazu oniemiał. Potem w niebo ogromnym uderzył okrzykiem. Nie można było wiedzieć, pochwalał czy ganił. Nagle się cały ku nam rzucił szumną falą. Chwila, a już nas jako trzy maleńkie mrówki zalał, strzaskał, zdruzgotał. Kirkor jedną ręką trzymał trupa, a drugą swój miecz zakrwawiony. My zaś, jego rycerze, pełniąc rozkazanie, mieczów nie dobywali. Wtem tłok ludu, jako bałwan rzucony wiatrem, zniżył się kolanem przed olbrzymią postawą Kirkora i wołał: niech żyje ludu mściciel, Kirkor król, niech żyje. Balladyna. Co mówisz, Kirkor królem? Goniec. Racz końca wysłuchać. Gdy lud głosił go panem, Kirkor miecz błękitny w trupie i ocierał szacie. Widać, że głęboko dumał, jakimi słowy myśl wyrazić zdoła. Na koniec rzekł: o lachy, ja nieznany rycerz, nie mogę przesławnemu władać narodowi. Com uczynił, czyniłem nie dla wyniesienia głowy mojej. Czyniłem to dla szczęścia ludu. Jam stworzony do ciszy wiejskiej i prostoty. Dla mnie za ciężką była nawet godność grafa i zniżyłem ją szczeblem, pojąwszy w małżeństwo zamiast jakiej królewnej ubogą chłopiankę,
Ona zamiast herbowych znaków połączyła z herby moimi dzbanek pełen malin. Ona niepodobna królowej, ani państwa pany zechcą chłopianki dzieciom na przyszłość podlegać. Balladyna. Niegodne kłamstwo, kłamstwo, to kłamstwo. Goniec. I dalej Kirkor tak rzecz prowadził. Ogłoście po kraju bez królewie, a kto się na zamku pokaże uwieńczony prawdziwą koroną popielów, koroną, w której znany brylant żmije oko, między dwoma rubinami na trzech perłach leży, tego królem obierzcie. Lud zgodnym okrzykiem przyzwolił na tę mowę i osierocony czeka, aż się ukaże król, dziedzic korony. Grabiec, na którego wszyscy patrzą. Czemu ci ludzie patrzą na mnie jak gawrony? Szlachta, klękajmy wszyscy przed tym ukoronowanym, on królem. Grabiec, co, ja królem? Gdybym nie był pijanym, upiłbym się z radości. Los głupi jak rura. Wyskoczyłbym ze skóry, gdyby moja skóra nie była teraz skórą królewską. Szlachta. Żyj długo. Grabiec. 100 lat. 100 lat żyć będę. Wziąłem skórę drugą, jak wąż. Jak wąż, panowie. Mam oko z brylanta. Puściłbym się po sali z grafinią kuranta, gdyby nie godność, prawda, która siedzieć każe. Tak się w mój tron złocisty królowaniem wrażę, że nie oderwą ludzie od tronu człowieka. Proszę, co za dziw. Balladyna do Kostryna. Słyszysz, jak burza się wścieka? Dzwonią deszczowe rynny. W tej okropnej burzy słyszę głosy płaczące. Kostryn. To krzyk nocnych stróży. Balladyna. Nie, to są jakieś głosy inne, jęk ze świata umarłych. Lej mi wina. Wszystko tak się splata, że chyba się powiesić. Grabiec. Teraz po obiedzie trzeba wymyślić wesołą zabawę. Każcie tu wpuścić kuchenne niedźwiedzie, co kręcą rożnem, niech tańczą. Pierwszy ze sług. Kulawę, pan graf podstrzelił je. Grabiec do chochlika. Więc ty, ministrze, weź moje berło wierzbowe i na nim graj jak na dudzie, a zatykaj bystrze dziurki palcami, jeśli pomysł nowy, dążący prosto ku uszczęśliwieniu przyszłych poddanych, wypsnie ci się z głowy przez głupie wrota. Słuchajcie w milczeniu. Graj. Chochlik. Co grać, panie? Grabiec. Kładź palce na dziury. To berło z mojej wykręcone skóry wie, co ja lubię. Skierka. Graj. Ja do wtoru zawołam echa ciemnego boru, co rzecz widziały. Chochlik gra na flecie smutną pieśń wiejską, a zmieszane głosy w powietrzu poczynają śpiewać. Śpiew. Obie kocha pan, obie wzięły dzban. Która więcej malin zbierze, tę za żonę pan wybierze. Ha, ha, pieśń niknie jak echo. Balladyna. Co to się znaczy? Kto śpiewał i taką pieśń skończył śmiechem? Kostryn. Cyt, to przywidzenie. Balladyna. Ktoś śpiewał. Do chochlika. Proszę, graj. Do Kostryna na stronie. A ty, Kostrynie, patrz w twarze ludzi, a jeśli dostrzeżesz, z ust których wyjdzie pieśń, powiedz, obmyślę, co z tym człowiekiem stanie się. Do chochlika. Dudarzu, zagraj mi jeszcze wieśniaczą balladę i obudź echa wiszące nade mną w kopule sali. Objaśnić pochodnie. Chochlik gra. Śpiew duchów. Tobie szatan stróż włożył w rękę nóż. Siostra twoja rwie maliny, a ty, a ty? Nóż twój siny poczerwieniał krwią. O, pieśń kończy się echowymi jękami. Kostryn. Przestań, grafini mdleje. Balladyna. Nie, ja żywa. Śpiewajcie. Jeszcze. Objaśnić pochodnie. Chochlik gra. Śpiew duchów. Na swej czarnej brwi niby kropla krwi. Kto wie, z jakiej to przyczyny? Od maliny lub kaliny? Może, ha. Pieśń kończy się echem. Balladyna. Daje znak ręką. Dalej. Jeden z panów. Co znaczy takie obłąkanie w oczach grafini? Czy prosta piosenka, którą wieśniacy przygrabione psianie nucą na fletniach, tak ją biedną nęka? Balladyna. Dalej. Jeden z panów.
Obudźcie tę kobietę bladą, ona zasnęła i śpi z otwartymi oczyma. Kostryn do nieruchomej balladyny. Pani! Jeden z panów. Rozkaż, niech ją kładą w gorące łoże, skościała jak drewno. Grom bije głośny. Balladyna budzi się. Balladyna. Co ze mną było? Jak ja okropnymi sny przerażona. Do Kostryna. Słuchaj, ty, ja na pewno gadałam we śnie. Czy we śnie gadałam? Kostryn. Nie. Balladyna. Bogu dzięki, ale gdy ja spałam, wyście musieli rozpowiadać głośno o czym okropnym. Do gości. Proszę, pijcie. Widzę, że lepiej zrobię usiadłszy za krośno niż przy pucharach. Grabiec, budząc się. Przepraszam, panowie. Biesiadnicy. Za co? Grabiec. Przepraszam i bardzo się wstydzę, że byłem zasnął. Pije. Zamku pana zdrowie. Biesiadnicy. Zdrowie Kirkora. Grabiec. Poczciwy, poczciwy. Zamiast panować woli jeść maliny. Każcie niech jaki leśnik lub myśliwy pójdzie do boru i malin przyniesie. Balladyna. Straszne zachcenie. Grabiec. W podzamkowym lesie muszą być słodkie maliny i duże, i smakowite, skoro Kirkor woli dzban takich malin niż meszty papuże i płaszcz królewski. Każ niech nam pod stoli malin dzban poda na pokosztowanie. Balladyna. Odwagi, nic się gorszego nie stanie. Słyszałam echa grobowych rozwalin. Ujrzę, czy więcej prócz słów, co wyrzucą wzruszone groby. Malin, dajcie malin. Pokazuje się cień Aliny z dzbankiem malin na głowie. Czułam cię dawno w powietrzu, a teraz widzę, jak błyszczą oczy twoje. Biała, ja się nie lękam, widzisz, ale ty się nie zbliżaj do mnie. Pierwszy ze szlachty. O czym ona gada? Balladyna. Mów ze mną przez stół. Niech mi jaki człowiek da rękę, ja się boję. Pierwszy ze szlachty. Czy słyszycie, jak ząb jej dzwoni o ząb z przerażenia? Balladyna. Idź, potępiona. Odnieś, skąd przyniosłaś ten dzbanek pełny czegoś, co się rusza, jak to, co w grobie. Czy powieszonego na zamku wieży przed latami trupa cień padł do sali i stoi na nogach, nie oddychając? O, precz, widmo białe zarżniętej. Cień znika. Pierwszy ze szlachty. Jaka woń malin, czujecie? Drugi ze szlachty. Powietrze pełne malin. Balladyna padając. O, umieram. Kostryn. Wody, hej, wody. Ja szaty rozdzieram, lejcie tu na pierś. Niech służebne wnidą. Wchodzą kobiety. Wynieście panią. Wynoszą Balladynę. Raczcie wstać od stołu, pochodnie gasną. Napełnia ohydą ten stół splamiony. Resztki chleba, wołu. Czy chcecie rzucać ogryzione koście wzajem na siebie, jak czynią Duńczycy? Proszę do komnat. Wy stoły wynoście, wy z pochodniami poprzedzajcie króla, gdzie dlań usłano w pobocznej wieżycy łoże puchowe. Jutro się rozchula zamek i będzie wesoły jak wczora, lecz na dziś dosyć. Panowie, spać pora. Proszę porzucać puchary i ławy, jak ciężko lachy odpędzić od strawy i od napoju. Wiszą by pijawki na ustach dzbanka, przy muzyce czkawki. Podczas tej mowy wynoszą stoły. Grabiec wyprowadzony przez służbę z pochodniami. Za nim wszyscy biesiadnicy i Kostryn. Wychodzi ostatni. Scena druga. Las przed celą pustelnika. Burza trwa. Pustelnik i Kirkor. Kirkor. Chroń się, starcze, do celi, burza tobie z głowy okradnie siwe włosy. Ludzie i zdarzenia kradną, złodziej płaszcz zedrze, a nędza koszulę. Trzeba wszystkiemu zbrojną ręką się opierać, lecz smucisz się za wcześnie, bo ja ci przysięgam, że zginę lub skradzioną koronę odzyskam. Oto choć bliski domu mógłbym za godzinę z ust żony pocałunków 1000 wziąć na drogę, i napić się jak ptaszek w różanym kielichu, dziopiąc rosy perełki. Wolę tej rozkoszy zaniechać, a do gniezna zaleciawszy nocą lud zebrać i obwieścić wszystkiemu gminowi, jakoś ty, dziedzic prawy, bezecną kradzieżą dobra twego postradał.
Potem zaś trębaczom każę głosić po kraju i mieście, że kto się o tron Lachów zgłaszając pojawi na zamek, uwieńczony prawdziwą koroną popielów, temu ja fałsz zarzucam, takiemu na czole mieczem wypiszę słowo zasłużone. Złodziej! Módl się więc za mnie starcze, aby mi Bóg żywy dał zwyciężyć na szrankach i czekaj z powrotem. Pustelnik. Niech cię Bóg błogosławi. Kirkor. Klaszcze wchodzi żołnierz. Wsiadać na koń, lotem trzeba spieszyć do Gniezna. Rycerz wychodzi. Pustelnik. Słuchaj, ja ci radzę wróć do zamku. Odpocznij, po dalszej rozwadze obaczysz, co przedsięwziąć. Kirkor. Ja, starcze, leniwy. Dzisiaj odrobić chcę całą pańszczyznę, a odrobiwszy całą, żyć szczęśliwy z drogą małżonką. Całą ci ojczyznę włożę na barki, a gdy będziesz dźwigał rzeczy i ludzi, to ja się zakopię w zamku spokojny. Niechby mi dościgał sad owocowy, niechbym małe chłopię, dzieciątko moje, na rękach kołysał. Oto się modlę. Ty mi zaś co roku z tronu do chaty listy będziesz pisał. Niechaj raz na rok spadnie mi z obłoku biały gołąbek i pod skrzydełkami przyniesie powieść pełną tych wielkości, co budzą uśmiech i sen pod lipami dają smaczniejszy. Król mi pozazdrości żony i dziecka, i lipy, i chłodu, i snów pod lipą, i złotego miodu. Żegnaj mi, żegnaj, nim słońce zaświeci, będę w stolicy. Hop, hop, na koń, dzieci! Kirkor wychodzi. Słychać tętent oddalających się. Pustelnik sam. O Boże, Boże! Wolę niech do Gniezna wraca, niżby miał do tych piersi szlachetnych przycisnąć krwawą swoją małżonkę. Bogdaj byś ty nigdy nie znał, Kirkorze, z jakiej matki się urodzą dzieci twoje. Bogdaj by za pierwszą nagrodę Bóg uczynił cię wdowcem, nim ojcem uczyni. Słychać głos wdowy. Wdowa za sceną. Biedna ja, biedna. Pustelnik. Co to za wołanie tak pełne płaczu? Wdowa za sceną. O, biedna ja, biedna. Wdowa wchodzi jak ślepa, szukając drogi ręką. Pustelnik. Jakaś kobieta jak łachman w łachmanie, w noc tak okropną ślepa, sama jedna. Do wdowy. Skąd moja matko? Wdowa. Matko? O, na Boga, tak nie nazywaj. Córko niegodziwa. Matka? Psia matka. Pustelnik. Skąd idziesz u Boga? Wdowa. Ja nie u Boga. Siwa, siwa, siwa jak gołąbeczek. Nie wiesz, co się stało? Grafini, moja córka, wielka pani, a ja na wietrze z głową taką białą. Mówię piorunom, bijcie, bijcie we mnie. I nie chcą słuchać. A w zamku zebrani pijaki sobie winszują wzajemnie, że córka moja pije, wielka pani. Czy ty rozumiesz? Ma zamek i wieże, grafini. Pustelnik. Jak się córka twoja zowie? Wdowa. Zowie się córką, ale ja nie wierzę, ażeby ona miała oczy w głowie. Oczy, co płaczą, w taką zawieruchę, w takie pioruny na deszcz wygnać matkę. Co ją karmiła, co piersi ma suche, starością suche, a włos taki biały jak co świętego. Pustelnik. Chodź pod moją chatkę, ty drżysz od zimna, chodź. Wdowa. I zamek cały do niej należy, wielki jak pół świata. Widzisz, grafini. Pustelnik. Chodź. Wdowa. Tu będę czekać, czy moja córka wie, gdzie twoja chata? A kto wie, może jak pies zacznie szczekać na jaki łachman, wspomni o matce i każe szukać po świecie. Być może, wszak Bóg ma litość. Pustelnik. Chodź, przepłaczesz w chatce tę noc burzliwą, a gdy błysną zorze, ja cię powiodę do wielkiego króla. Do nóg się rzucisz błagając o litość i... Wdowa. Powiem jemu, ja, biedna matula, do nóg się rzucam. Klęka. Królu, złoty panie, każ córce, która ma złota obfitość, niechaj mnie kocha. Wstaje. A król z tronu wstanie i zaprowadzi mnie do serca córki. O, płacze. Wiesz ty,
Za szkaplerza sznurki wieszałam się na sośnie skrzypiącej, za gardło. Drzewo się łamało. Głupia, ślepa, wybrałaś gałązkę umarłą. Gałązkę, córkę drzewa. Żelazna gadzino, nie zlitowałaś się ty matki wdowy, a ja by żyła chleba okruszyną w twoich pałacach. Niechby twoja ręka, sypiąc gołąbką w trawę żer perłowy, nie odganiała od pszenic ziarenka zgłodniałej matki. Wygnać w las, na burzę, wypędzić matkę. Upadłam w kałużę i grom czerwony wyjadł z powiek oczy, wyjadł do szczętu. Pustelnik. Oślepłaś? Wdowa. Mózg toczy okropna ciemność. Miałam przed wieczorem tyle światłości, że mogłam za borem rozróżnić białe słońce od księżyca. A teraz? Błyska. Pustelnik. Jak to? I ta błyskawica nie świeci tobie? Wdowa. Wzrok ludzi nie strzeże od Boga ręki. Co mi dziś po wzroku? A wiesz ty? Wiesz ty, że ja teraz wierzę, a nie wierzyłam dawniej, że co roku ptaszki jaskółki, nim pójdą za morze, stare, zgrzybiałe, biedne matki duszą. Tak, tak, tak. Ludzie prawdę mówić muszą. Żebrząc po świecie piosenkę ułożę, groszową piosenkę o jaskółkach czarnych, co duszą matki. Proszę, w ptaszkach marnych taka nielitość. Wygnać matkę starą, głodną, na cztery wichry targające za siwe włosy. Pustelnik. Poczciwych tysiące padają na tym świecie złych ofiarą. Gdybym ja ciebie wziął za nieszczęść świadka. Wdowa. To i ty matka, i ty także matka? Nie pójdę z tobą, bo się będziem kłócić o piękność imion naszych córek. Moja, ach, gdybyś ty mię z grobu chciał ocucić, wołaj, bladyna. Pójdę szukać zdroja i pić jak wróble, zadzierając główkę do Pana Boga. Dzięki mu dał wody. Śpiewa mrucząc. Stara miała jedną krówkę i chacinę i ogrody i dwie córki. Odchodzi w las. Pustelnik. Po kraju całym szukać każę tej matki i okropny sąd wydam na dziecko. Odchodzi do celi. Scena trzecia. Noc. Błyska. Sala bez światła w zamku Kirkora. Skierka i Chochlik wychodzą z drzwi, którymi wyprowadzono po uczcie Grabka. Skierka. Nasz pan usnął tam na wieży i śpi głęboko. Ja lecę, nim się ta burza uśmierzy, kąpać się w błyskawicach. Chochlik. Ja wyprawiam hecę w stajni, gdzie nad wrotami nie przybito sroki. Czy wiesz, że na tej wieży puchacz jednooki zaprosił mnie na ucztę? Będzie patrzał krzywo, jeśli pogardzę udem zadziobanej myszy. Skierka. Ja matkę bociana siwą lecę nakarmić. Nie słyszy na prawe ucho i ślepa. Wczoraj od chłopskiego cepa uratowałem niebogę. Polecę, czekać nie mogę. W taką burzę biedna stara może z przestrachu umarła. Chochlik. Co to za stuk? Skierka. To burza, drzwi zawarła. Chochlik. Cyt. Ktoś idzie. Skierka. Jakaś mara w bieli. Przez okno wylecę. Wylatuje przez okno. Chochlik. Za nim, na koniach w zamku wyprawować hecę. Wylatuje. Scena czwarta. Sala taż sama. Balladyna. Sama wchodzi w nocnym ubiorze z nożem w ręku. Nie mogłam spać, nóż leżał przy mnie, wzięłam. W koszuli, wstyd, gdyby cię kto zobaczył w koszuli z nożem w ręku, jak tu ciemno. Idzie ku wieży. Cyt, jakiś szmer. Wiatr mi zgasił świecę. To przywidzenie, nic nie słychać. Zamek cały głęboko śpi. Lecz jeśli śpi ten człowiek z otwartą powieką, to co, to co? Jeżeli dziś nie zrobię rzeczy, jutro żałować będę. Wiem, żałować będę. Wiatr zamknął za mną drzwi, a ja myślałam, że jaki ciemny duch zamykał za mną. I dotąd nie spojrzałam w tamtą stronę, jakbym się bała spotkać z czym okropnym. Ogląda się. A widzisz, nie ma nic, nic nie ma.
ciemne powietrze, mgła, żadnych nie widać mar. Błyska. Wszelki duch Boga chwali, jaka to była błyskawica czerwona, jak wszystkie ściany widziałam białe. Cyt, nie słychać nic, spiesz się. Lecz jeśli żar błyskawic lunie na moją twarz, gdy będę z nożem stała nad nim, to co? Ogień pokaże tobie miejsce, gdzie masz uderzyć. O błyskawice, stwórzcie czerwony dzień na łonie nocy, bądźcie mojego czynu słońcem, idę. Wychodzi na wieżę. Scena piąta. Sala taż sama. Kostryn wchodzi zbrojno zdobytym mieczem. Drzwi otworzone, teraz mię fortuno prowadź i pomóż ze złotego cielca, jak Jazonowi złote obciąć runo. A ja przysięgam, że choć syn wisielca, będę na tronie jako syn książęcy. Dziś sługa gorszych, jutro pan tysięcy lepszych ode mnie. Cyt, to puchacz huczy na wieży zamku. Idźmy na drabinę, wszystko gotowe. Mam pęk cały kluczy od bram zamkowych. Płachtami obwinę konia podkowy i z ową koroną w pochmurnej nocy jak duch czarny zginę. A co nad wszystko z cudzołożną żoną rozbrat na wieki. O szatanie prowadź. Chcę iść na wieżę i we drzwiach spotyka się z powracającą Balladyną. Kto to? Cofa się z przestrachem. Balladyna. Ja. Kostryn. Sama w ciemnościach, co znaczy? Słyszałem jakiś jęk, szedłem ratować. Balladyna. Przynieś mi światła, niech światło zobaczy, jak ja okropnie muszę być czerwona. Skończyłam. Kogo ty ratować chciałeś? Już zdaje mi się, że ta burza kona, ustało błyskać. To i ty słyszałeś ten jęk okropny? Aż tu było słychać. To dziwne. Kiedy przestawał oddychać, raz westchnął. Idź ty po światło, Kostrynie, idź na dół. Kostryn wychodzi. Dziwnie krew pachnie ode mnie. Stało się. Stało. Teraz nadaremnie żałować rzeczy. Stało się. Przeminie. Z nas wszystkich kiedyś będą takie trupy. Świecy. Mój cały zamek za błysk świecy. Kostryn wchodzi bez światła. Kostryn. Wszystko śpi w naszej ceglanej fortecy. Nawet zgasły latarniowe słupy przy bramie zamku. Czy służbę rozbudzić? Balladyna. Nie budź nikogo. Musiałam zabrudzić ręce po łokieć. Dziwną pachnę wonią. Kostryn. Wzięłaś koronę? Balladyna. Nie, stój, pójdę po nią. Ja się nie lękam. Wiem, gdzie stoi łoże. Wchodzi Balladyna na wieżę. Kostryn. Straszna odwaga. Omal tobie, Boże, nie podziękuję, że mi ona kradnie czyn ten okropny. Chciałbym na jej czole zobaczyć, jaką barwą lwica bladnie. Balladyna wraca bez korony. Balladyna. Próżno w ciemnościach macałam po stole. Ten stół miał jakieś rysy zimnej twarzy. Może to nie był stół? Kostryn. Ty stój na straży, ja pójdę szukać. Balladyna. Stój, nie idź. Wszak ja się nie lękam siebie, nawet nie żałuję. Kostryn wychodzi na wieżę. Ja wiem, że zwykle lachom żal po czasie zawraca głowy i sen cichy truje. Może się teraz trup czerwony snuje przed ludzi śpiących oczyma, a oni przez sen żegnają krzyżem cichą marę. Schodzi po schodach, jak te szczeble stare trzeszczą. Do Kostryna, który wchodzi z koroną. Znalazłeś? Ty coś trzymasz w dłoni? Kostryn, ponuro. Tak. Balladyna. Daj, nie, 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 nie zbliżaj się do mnie, bo będę wołać ratunku od ludzi. Stój tam. Kostryn. Co znaczy, mówisz nieprzytomnie? Balladyna. Stój tam, bo krzyknę, zamek się obudzi. Stój tam z daleka, aż w tobie przeminie ta myśl. W powietrzu ją czuć, o, Kostrynie. Chciałeś mnie zabić. Serce twoje biło głośno, jak moje bije, gdy zażynam. Kostryn. Jeślim to myślał, na wieki przeklinam ów zakąt mózgu, gdzie się urodziło szalone dziecko. Balladyna. Chodź tam, do komnaty, a namówimy się po cichu razem, co jutro czynić. Rozwidnia się trochę. Kostryn. Doniosły mi czaty, że Kirkor wrócił do Gniezna, żelazem grożąc takiemu, co by się z koroną o tron upomniał. Balladyna. To nic, będę miała ludzi i miecze.
a za moją stroną będzie ta tłuszcza ludzi, omal cała karmiona w zamku. Kirkor nie poskromi złotego deszczu. Cyt. Kostryn. Nic, to na dworze wróble świergocą. Balladyna. Jak to, już dzień, Boże, jak biała światłość, mdło mi. Kostryn. Idź, prześpij szarą godzinę poranku. Ja sam obudzę, gdy słońce zaświeci. Staniesz w rycerzy uzbrojonych wianku. Jakoś to będzie. Wojsko nam się skleci. Daj klucz od skarbu, będę mierzył garcem przekupne złoto. Balladyna. Skończ także ze starcem, co mieszka w celi, a nas tylko dwoje będzie wiedziało. Kostryn. Ty ciężarna, troje. Balladyna. Jak to? I dziecko noszone w żywocie będzie wiedziało? Idź. W biednej istocie nieurodzonej taka tajemnica. Ty się naigrawasz. Jeśli by tak było, jak ty powiadasz, czy ja, szalenica, porodzić żywe? Lecz nie, będzie żyło, dziecko nic nie wie. Kostryn. Niechaj moja lwica spać się położy i zbudzi się świeża do nowych czynów w przyłbicy rycerza. Wychodzą. Koniec aktu czwartego. Akt piąty. Scena pierwsza. Poranek na leśnej łące. Skierka i chochlik. Skierka. Jak po burzy ranek świeży, byłem u matki bociana i nakarmiłem. Chochlik. Ja na zamku wieży ucztowałem u sowy. Gdzie pani go plana? Skierka. Znów polecę po rozłogach, polecę łąką i borem. Kwiatki postawię na nogach, rozstrzeszę żyto na grzędzie. Zatrzymam się nad jeziorem, zawołam labu, labusie. I dwa goplany łabędzie po wód błękitnym obrusie przypłyną do mnie za jeru. Garsteczką złotego żeru śnieżne ptaszęta przysypię i znów lecę pod leszczynę, gdzie łania goplany szczypie błyszczącą deszczem krzewinę i tęczę nad nią zawieszę i różę nad nią rozwinę i znowu dalej pospieszę na skrzydłach babki konika. Przypływa tuman mgły rannej, oświecony tęczą, spod bramy kolorów wychodzi goplana. Goplana. Chodźcie mnie uścisnąć, aniołki, bo goplana na wieki wam znika. O, zapłakane fijołki, róże moje, bądźcie zdrowe. Skierka, co ty śpiewasz? Goplana, niestety, niestety, piosenkę pożegnania. Skierka, jeszcze oczerety nie gną się od jaskółek, jeszcze dnie wiosnowe. Goplana, polecę w okropną krainę, gdzie sosny i śniegi sine, gdzie słońce jak gasnący żar, gdzie księżyc jak twarz tych mar, co z grobu wychodzą na cmentarz. Anioł kar ze mną popłynie, krzycząc mi w duszy. Pamiętasz o róż i malin krainie. Bądźcie zdrowi, bądźcie zdrowi. Poplątałam ludzkie czyny tak, że Bogu Mścicielowi trzeba wziąć grom i upuścić na ludzkie dzieła i winy. Skierka. My cię nie chcemy opuścić, goplano, goplano, goplano. Goplana, puszczajcie biedną wygnaną, kiedyś wam o mnie zaśpiewa piosenkę obca ptaszyna, usiadłszy na gałązce płaczącego drzewa. Bądźcie zdrowi, moja wina, że wygnana w północ lecę. Chochlik, jeszcze ci w drodze poświecę, jak hajduk biegnąc z ognikiem. Goplana, dziś długim związane szykiem na północ lecą żurawie. Uczepię się tego wianka i w powietrzu się przepławię, jak biedna dziewic równianka w błękitne rzucona fale. Skierka. O biada, o biada, o biada. Goplana. Próżne żale, próżne żale. Pokazuje w głąb lasu. Tam szarfa żurawi spada, na łąki błyszczące rosą, gdzie się żurawie podniosą, uchwycę się szarfy końca i w błękit polecę blada, blada jak miesiąc od słońca, lekka jak liść, co opada. Lecz nad mury gnezdnieńskimi, lecąc, zaśpiewam smutne pożegnanie ziemi. Wychodzi. Skierka i chochlik lecą za nią. Scena druga. Pod murami Gniezna wał. Kirkor zdobytym mieczem ze skrzydłami orlimi na barkach wchodzi na czele wojska. Chorągwie rozwinięte, trąby grają. Kirkor do rycerzy. Człowiek, co się oberło lachów upomina, nie chciał wystąpić w szranki, jak podła gadzina kryje się, a zebrawszy, co mówię, ten podły obietnicami złotem zakupiwszy sobie mnogich stronników,
rycerz z nieznanymi godły, walką chce tron owładać i na moim grobie stanąć jako na pierwszym szczeblu królowania. Mnodzy rycerze nasi, niech nas Bóg ochrania od takiego szaleństwa i takiej ślepoty. Mnodzy nasi rycerze przeszli pod namioty jasnego oszukańca, lecz Bóg patrzy z nieba w serca ludzkie. Nam zdrajców przekupnych nie trzeba, skoro przybędzie popiel, po którego w lasy posłałem trzech rycerzy. Z orlimi hałasy rzucimy się na złoty obóz samozwańca. Do rycerzy stojących na murach. Wy zamykajcie bramy, niech z każdego szańca na pole walki patrzą mnogie samostrzały. Gdybym ja przegrał, zginął, to jeszcze te wały długo bronić się mogą. Niech wam siwe głowy przypomną chwilę strachu, że mur południowy najsłabszy, że tam trzeba postawić mur ludzi. Ale da Bóg, że miasto jutro się obudzi, wolne od zgrai łotrów. Rycerze, zwyciężysz, Kirkorze. Kirkor, jeśli Bóg da, ach, kiedyż ja przyłbicę złożę, kiedyż wrócę do żony, kiedyż ujrzę koniec krwawym sprawom królestwa i rozbojom. Jeden z rycerzy, goniec, wchodzi goniec kurzawą okryty. Kirkor, we trzech wysłani w bory nie przyprowadzacie pustelnika popiela? Goniec, okropność. Kirkor, czy w chacie nie znaleźliście starca? Mów, walka nas czeka. Goniec, w celi nie było starego człowieka, lecz na skrzypiącej gałęzi przed chatą trup jego wisiał na grubym powrozie, z białymi włosy i z podartą szatą. Wicher się bawił i trupa kołysał jak stara mamka. Kirkor, trąbić po obozie hasło do walki. Los jemu dopisał, do śmierci gonił nieszczęściem i zabił nieznaną ręką. Serceś mi osłabił twoją powieścią. Spraw się dobrze w boju. Mówisz, że wisiał? Goniec, w pustelniczym stroju wisiał przed chatą. Na nieszczęsnym drzewie wrona krakała. Kirkor, idźmy, niech w powiewie tańczą chorągwie. Idźmy, ścisnąć krzyki. Nadzieja w męstwie, niech zaczną łuczniki. Wychodzi z wojskiem. Scena trzecia. Namiot Balladyny. Kostryn i Balladyna w zbrojach, z hełmami zapuszczonymi, wchodzą na scenę. Kostryn. Zostań w namiocie, nie wychodź na pole. Bo jak przeczuwam, wkrótce Kirkorczycy walkę rozpoczną. Obóz jego w dole, a nasz na górze jak gniazdo orlicy. Balladyna. Wiele dusz stanie za chwilę przed Bogiem. Kostryn. Gdzie mucą żyto, tam plewy z omłotku lecą pod niebo. Stój za gumna progiem i nie rozplątuj znów na kołowrotku szczerosumiennym, zaplątanych pasem dziwnej przeszłości. Wchodzi żołnierz. Żołnierz. Z okropnym hałasem idą do boju szyki kirkorowe. Kostryn. Królewiczątko moje, bądź mi zdrowe. Balladyna. Czy zwyciężymy? Kostryn. Siedź pani w namiocie, niechaj cię próżność nie prowadzi w złocie na oczy słońca i na łuków żądła. Bogdaj byś cicho śpiewała i prządła szatę królewską lub śmierci koszulę. To albo drugie pewnie ci się przyda. Ha, ha, z proc lecą ołowiane kule. Patrz jak kolczate. Hej, Giermku, gdzie dzida i tarcza moja? Bierze tarczę i dzidę z rąk Giermka i wychodzi. Balladyna. Sama. Jeżeli zwycięży, jak mu nagrodzę? W ziemi całej nie znajdę kruszcu na zalanie gardła temu Niemcowi. Lecz jeżeli przegra, to się wszystko skończy chwilą okropną. Wszystko się rozwiąże jak straszna bajka jakiej czarownicy. Przegrała, w piersi przebiła się nożem, a nóż zatruty był jadem gadziny. Gdzie ta kobieta? Obaczyłam w lesie babę podobną do roztrzaskanego piorunem dębu. Kazałam potworze z krukami śmierci gonić za obozem i przynieść jadu czerpanego z węży. Stara kobieta w łachmanach wchodzi, podnosząc zasłonę namiotu. Jesteś? Stara. Przyniosłam rożek ludomoru. Balladyna. Daj i uciekaj do ciemnego boru. Uciekaj, mówię, stara czarownico. A spróbowawszy nakim tego jadu, zapłacę tobie, precz, bo cię pochwycą rycerze moi i na rzece spławią. Ucieka stara kobieta. Okropna jędza, włos by gniazdo gadu wisi w postronkach, a oczy się krwawią jak zęby wilcze obroczone w ścierwie.
Nóż ten zatruty piersi mi rozerwie, jeżeli w ręce męża wpadnę żywa i serce moje bijące ukąsi jak żądło osy. Już po jednej stronie jadem zmazany okropnie poczerniał i zarumienił się rdzą, pozieleniał, a druga strona jeszcze nie dotknięta śliną wężową, czysta jak tasaki, świeżo na krętym brusie pociągnione. Wchodzi żołnierz. Co słychać? Żołnierz. Panie, wszystko zawichrzone na polu walki jak w burzliwej chmurze. Balladyna. Czy przegrywamy? Żołnierz. Na szańcowej górze, gdzie rosną brzozy nad źródłem, widziałem grafa Kirkora, otoczony wałem zabitych ludzi, trzyma się jeszcze i siecze jasną siekierą. Balladyna. Z czymżeś ty, człowiecze, do mnie przysłany? Żołnierz. Donoszę ci, książę, że 200 ludzi przekupionych wczoraj przeszło na polu z szeregów Kirkora na stronę naszą. Jeśli się rozwiąże na lewym skrzydle łuczników gromada kupiona złotem, pole będzie nasze. Balladyna. Jeszcze nie przeszli, opieszała zdrada gorsza niż wierność. Idź w bojową kaszę z łyżką żelazną. Jeżeli w nią wpadnie głowa jakiego wodza, będziesz panem, rozumiesz? Można spoza góry snadnie podejść, zaskoczyć na plecy, czakanem ciąć w łeb stalowy. Idź, bić, zabijać. Wchodzi drugi goniec. Goniec. Lewe się skrzydło zaczęło rozwijać i pieszać w gnezno. Wkrótce walki koniec, przy nas zwycięstwo. Balladyna. Dobrej wieści goniec niech ma zapłatę, daje pieniądze. Czy wódz wrogów wzięty? Goniec. Widziałem sztandar Kirkora zatknięty na małym wzgórku, gdzie rosną trzy brzozy, a trupów szaniec urósł tak wysoko około niego, że my, pełni zgrozy, ani wziąć wodza mogliśmy na oko, ani przestąpić umarłego wału. Balladyna. Jeżeliś pełny męstwa i zapału, jeśli chcesz kiesy po wierzch pełnej srebra, idź na ten wzgórek, niech ci trupie żebra będą drabiną, postronkami włosy. Idź i zabijaj. Słychać okrzyki. Co to są za głosy? Kostryn wchodzi zbrojny i krwią pomazany. A Kirkor? Kostryn. Zginął. Balladyna, chowając nóż zatruty po jednej stronie. Miałam nóż gotowy, winnam ci życie. Naczelników głowy niech kat pościna. Idź, wydaj rozkazy. Kostryn wychodzi. Głosy za namiotem. Niech żyje wódz nasz, von Kostryn. Balladyna. Niech żyje wódz wasz, von Kostryn. Powtarzam wyrazy jak głupia sroka. Rzucę się na szyję Niemca i węzłem pocałunków z duszę. Kostryn wprowadza poselstwo ze stolicy. Jeden z obywateli niesie na tacy złotej chleb i sól. Kostryn. Oto poselstwo z poddanej stolicy. Balladyna. Kazałeś wieszać? Kostryn. Pierwsi buntownicy już zgromadzeni pod Maćkową Gruszę, a ta się cieszy, że do siego roku dwa razy będzie nosiła owoce. Balladyna do poselstwa miejskiego. Czego wy chcecie? Posłowie klękają. Poseł miejski. Aniele z obłoku, do ciebie serca narodu sieroce wznoszą się wszystkie. Ty bądź kraju panem. Stolica całym zniżona kolanem czeka na ciebie z otwartymi bramy. Witaj więc. Witaj, miły hospodynie. Serca i skarby i wszystko, co mamy, pod nogi twoje strumieniem popłynie. Boś już zasłużył na wdzięczność narodu z karaniem hersztów, którzy nas uwiedli. Ci nas mękami, karą miecza, głodu w mieście trzymali, a nasze zaś serca ciebie szukały. Obyśmy dowiedli, że między nami żaden przeniewierca na gniew twój, wielki panie, nie zasłużył. Obyś żył długo, obyś skarbów użył, obyś nieszczęsną przyciśnionych dolą i tu przed tobą klęczących na prochu przyjął łaskawie. Chlebem cię i solą witamy, panie. Balladyna do Kostryna. Czy z tego motłochu żaden przeciwko mnie nie nosił broni? Kostryn. Dwóch językami walczyło po mieście, lud namawiając do boju. Balladyna. Gdzie oni? Kostryn wskazując. Pan burmistrz, kurier i pismo. Balladyna. Powieście obu rycerzy burmistrzów na dzwonie wieży zamkowej. Pierwszy z posłów. Panie, w twoim łonie kamienne serce. Balladyna. To wreszcie na wasze prośby ułaskawiam obu. Wybić im zęby i wyłamać szczęki, niech nie walczą. Pierwszy z posłów. Więc nie ma sposobu ubłagać ciebie przez łzy ani jęki, żelazny panie nasz? Balladyna. Jestem kobietą.
widząc, że się cofają z przerażeniem. Cóż to, cofnęli się jak od zarazy i znów jak wiatrem kołysane żyto biją głowami. Pierwszy z posłów. Na twoje rozkazy czekamy, pani planuj z ludu wolą. Balladyna. Bez ludu woli, dajcie mi chleb z solą, posłowie, ufam drożdżom tego ciasta, chodź tu kostrynie. Win nam ci tak wiele, że ci połowa zdobytego miasta, połowa kraju i chleba połowa słusznie należy. Wyjmuje nóż zatruty po jednej stronie i rozcina na dwoje chleb. Wszystkim się podzielę, a serce weźmiesz całe. Kostryn klękając. O, królowa! Balladyna, kosztując chleb, widzi, że Kostryn także je podaną sobie połowę. Czyń, co ja czynię. Nie lękam się jadu w chlebie poddanych. Choćby miasto żyta użyli łusek żelaznego gadu. Smaczną ci będzie żelazem zdobyta bułka. Jedz, proszę. Trzeba ludziom wierzyć. A teraz każcie z triumfem uderzyć w trąby zwycięskie. Idźmy, wojownicy, do otworzonej żelazem stolicy. Wychodzi oparta na kostrynie. Za nią posłowie i lud. Scena czwarta. Sala królewska w Gnieźnie. Tron w głębi. Kanclerz u stóp tronu. Panowie państwa. Wawel dziejopis. Paś. Dwór. Sędziowie. Kanclerz. Wszystko gotowe na przyjęcie pana. Zasiądźcie teraz ławy po urzędzie. Przy samym tronie wodzowie i sędzie. Szafarze zboża, dolewacze dzbana. Niech wszystkich razem nowy król powita. Wchodzi goniec. Goniec. Świetny urzędzie, wieść przynoszę ważną. Nasz król, pan nowy, kobieta. Kanclerz. Kobieta? Wszyscy. Królem kobieta. Kanclerz. Niech będzie odważną, jak była Wanda. Niech tak dobrą będzie, ale szczęśliwszą. Goniec drugi wchodzi. Goniec. Prześwietny urzędzie. Królowa weszła już do bram stolicy. Kanclerz. Każcie, niech wszystkie serca na dzwonicy biją dzień cały, tak jak serca ludu. Pierwszy z panów. Wierzbiarz nie może wytłumaczyć cudu, co się ukazał dzisiaj narodowi. Lud niespokojny. Kanclerz. Co za cud? Pierwszy z panów. Nad opis, jeżeli chcecie, to go wam opowie i w księgi wpisze szlachetny dziejopis królów na Gnieźnie. Kanclerz. Przemądry Wawelu, czy sam widziałeś? Wawel. Co widziało wielu, mogę poświadczyć jak świadek naoczny. Dnia tego ranek był po stronach mroczny, lecz się wyjaśnił ku wschodowi słońca. Więc jak widziałem prawie sam, od końca niebios, skąd błyszczy gwiazda Oriona, wyleciał lecąc sznur żurawi biały, a na nim wisząc za śnieżne ramiona mglista niewiasta. Kanclerz. I wszystko widziały twe własne oczy, przemądry Wawelu? Wawel. Nie ja widziałem, lecz widziało wielu. Mogę przyświadczyć na rzecz z mego czasu. Paś. Ja sam widziałem z goplańskiego lasu za żurawiami lecącą dziewczynę. Ta na ostatnią orszaku ptaszynę padając, białe zawiązała rączki za szyję ptaka, a głową do ziemi sypała włosów rozwite obrączki, jasne jak słońce. I tak na warkoczu, gdy promieniami rozlał się złotymi, leżała płynąc. Kanclerz. Trzeba dziecka oczu, aby na szmatach niebieskiego płótna obraz widziały. Ściemnia się jak przed burzą. Jeden z panów. Co to? Ciemność smutna na tron nam upadła i nam na oblicza. Jak zaćmionego słońca tajemnicza zieloność, bladzi staniemy przed panią. Kilku. Okropna ciemność. Wchodzi strażnik wieży. Strażnik. Nad blaszaną banią królewskich zamków, skąd w niebo wytryska igła złocona, okropne chmurzyska wokoło się czarnym owinęły wiankiem i coraz grubsze już wiszą nad gankiem, gdzie ustawiona muzyka królewska, a cała nieba równina niebieska jakby się z jednej urągała chmury. Kanclerz. Bijcie w dzwony. Strażnik. Łono ma z purpury ognistej. Kanclerz. Deszczu potrzeba, niech pada. Strażnik. Na czarnym wozie jakaś jędza blada, 100 żurawiami wywieziona z piekła, wężami stado wędrujące siekła i kierowała nad zamek do chmury. Siedzi w mgle teraz, ale jęk ponury piekielnych ptaków z mgły się wydobywa.
Słyszycie? Słychać jęk zwierzy. Kanclerz. Prawda, jakiś jęk nieznany. Panowie, zrywając się z ław. Okropność. Kanclerz. Niech się żaden z ław nie zrywa, a ty, strażniku, musiałeś być pijany i sam stworzyłeś wieść o czarownicy. Strażnik. Ja sam widziałem i lud z okolicy, i lud gnezdnieński, okrzyki za sceną. Niech żyje królowa. Balladyna wchodzi w królewskim ubiorze, w koronie, kostryn w zbroi, lud. Kanclerz. Pani, niech będzie poświęconą głowa, co nam przynosi koronę popielów. Witaj i panuj tak mądrze i szczodrze, ażebyś z Bogiem do najświętszych celów lud prowadziła. Przewiąż się na biodrze szatą czystości, czoło wznieś do nieba. Daj łaskę winnym, daj łaknącym chleba, a wszystkim niechaj rządzi sprawiedliwość. Balladyna z tronu. Cóż mam uczynić? Kanclerz. Praw naszych gorliwość o dobro ludu stanowi od dawna, że król, nim siądzie do pierwszego stołu, nim da spoczynek strudzonemu czołu, które uciska w dzień korona sławna, w przódy na ławie sądowniczej siada i rozwiązuje kryminalne sprawy. Balladyna. Niech się tak stanie, jak wasze ustawy każą. Kostryn chwieje się i pada. Jeden z panów. Co to jest? Wódz blednie i pada? Balladyna, przystępując do leżącego kostryna. Co to się znaczy? Słabo ci? Kostryn. Umieram. Balladyna. Panie mój, drogi. Kostryn. Precz, jędzo trująca. Zrzućcie ją z tronu. Ja pierwszy otwieram grobowiec ciemny dla ludzi tysiąca, co będą żyli pod nią. Balladyna. On w malignie. Wynieść go, wynieść. Ciało jego stygnie. Niech lekarz jaki uzdrowi go. Za to połową kraju zapłacę. Lekarz. Już skonał. Wynoszą ciało kostryna. Lekarz idzie za nim. Kanclerz. Pani, okropną zasmucona stratą, znoś ją cierpliwie. Bóg ciebie przekonał na samym wstępie u złotego tronu, że przy tych szczeblach stoi widmo zgonu i czeka na nas. Balladyna do siebie. Już przeszłość zamknięta, w grobach, ja sama panią tajemnicy. Głośno. Każcie wojennym brańcom rozkuć pęta, zastawić stoły na rynkach stolicy i dawać co dnia dla żebraków strawę. Kanclerz. Wdzięczność i sława tobie. Balladyna. Ja o sławę nie dbam, a wyższa teraz nad sąd ludu będę, czym dawno byłabym zrodzona pod inną gwiazdą. Życie pełne trudu na dwie połowy przecięła korona. Przeszłość odpadła jak od płytkiej stali, którą po stronie jednej ośliniła żmija. Połowa jabłka leci zgniła i czarna jadem. Wyście mnie nie znali taką, jak byłam. Niech więc lud nie śledzi przeszłości mojej. Wiecie, com wyznała, a resztę wyznam księdzu na spowiedzi. Ha, jeszcze jedno. Poszukajcie ciała grafa Kirkora między gęste trupy. I na ten wzgórek, gdzie już tylko słupy brzuz odrąbanych mieczami się bielą, zanieście mary z jedwabną pościelą. Na tej pościeli przynieście śpiące zwłoki Kirkora. Niech ludu tysiące płacze przy marach tego, co z orężem poległ mym wrogiem, a był moim mężem. Zaprawdę mówię, ja po grafie wdowa, lecz niech nie roi bajek tłum gawiedzi, co miała wyznać, wyznała królowa, a resztę powie księdzu na spowiedzi. Teraz, kanclerzu, wywołaj przede mnie zbrodniów, na pierwszym siedzę trybunale, jeśli fałsz wydam, niechaj będzie ze mnie gniazdo robaków, niech się ogniem spalę, ani mię ujmie dobroć, ani trwoga, ani odwiodą ludzie, ani czarty. Przysięgam sobie samej w oczach Boga być sprawiedliwą. Kanclerz. Woźni. Woźni. Sąd otwarty. Kanclerz. Oto jest księga praw. Oto zbawiciel na suchym drewnie krzyża rozpostarty. Ucałuj księgę i krzyż. Woźny. Oskarżyciel. Staje lekarz zamkowy. Kanclerz. Ktoś jest. Lekarz. Królewski lekarz. Kanclerz. O co sprawa? Lekarz. O jadotrucie. Kanclerz. Na kim? Lekarz. Na kostrynie. Twój wódz, o pani można i łaskawa, otruty skonał.
Wielki rycerz ginie od jadu, co zowie się ludomorem. Na jego ciele żelaznym kolorem wyszło tysiące plam. Skonał otruty. Kanclerz, kogóż posądzasz? Lekarz, niech sąd szuka winnych. Balladyna, zbrodniarz nieznany? Odłożyć do innych sądów tę sprawę. Niech ma czas pokuty. Kanclerz, zwyczajem kraju jest, mościa królowo, wydawać wyrok choćby nad nieznanym i zawieszony miecz trzymać nad głową tajnego zbrodnia, aż będzie schwytanym i da nam gardło. Balladyna, są jednak zbrodniarze wyżsi nad wyrok, święci jak ołtarze, niedosięgnieni. Kanclerz, takich Bóg ukaże, do ciebie ziemski wyrok dać należy, szczero sumienny. Balladyna, cóż wyrzekły prawa? Kanclerz, jeżeli który z szlachty i z rycerzy trucizną gorzką na życie nastawa równego sobie i dopełni czynu, to kara miecza. Jeśli zaś kto z gminu otrucie spełni. Balladyna, dosyć. Kanclerz, sądź królowo, niechaj u ciebie mniej waży praw słowo niż głos sumienia. Balladyna, skończmy. Truciciel winien jest śmierci. Kanclerz, na zamkowym progu otrąbić wyrok, a jeżeli mściciel kadnie wypełni, zostawiamy Bogu. Słychać trąby. Niech teraz stanie drugi oskarżyciel. Wchodzi Filon z nożem i z dzbankiem malin, ubrany w kwiaty. Ktoś jest. Filon. Cień tego, czym byłem. O smutki, wyście mi pamięć odjęły na wieki, dręcząc pamięcią. Jak one zabudki, trącane ciągle od płynącej rzeki, znajdują radość w ciągłym kołysaniu błękitnej fali, tak ja, bity falą płynących smutków, we łzach i w niespaniu ulgę znajduję. Kanclerz. Prawodawczą szalą nie można ważyć tego człeka mowy. Tłumacz się jaśniej. Filon. Oto malinowy dzbanek, a oto nóż. A te maliny były pod głową zabitej dziewczyny. Nóż był w jej piersiach. Niechaj z tego dzbanka wypłynie nowy Eurota z płaczu. Niech zaprowadzi smutnego kochanka falą przejrzystą do kochanki grobu. A ja mu powiem, strumyku tułaczu, dzięki ci wieczne w grobie dla nas obu będzie spoczynek i cichości morze. Przebacz, Apollo, promienisty Boże, że łzy przyszedłem przed ludźmi wylewać i smutek z nimi łamać jako chleby. Przychodzę ludziom smutną pieśń wyśpiewać. Przyszedłem jako Orfeusz w Ereby prosić Plutona, by mi wrócił żonę. Słuchajcie, ona żoną moją była, żoną mej duszy. Dziś jedna mogiła zamyka białe ciało, zakrwawione tym nożem. Patrzcie, oto na tym dzbanku znalazłem martwą, o wiosny poranku zabitą nożem. Kanclerz, w tej zawiłej skardze czuć zbrodni zapach. Balladyna, kanclerzu, ja gardzę szalonych ludzi z oskarżeniem. Kanclerz, pani, sąd winien śledzić do ostatka, ani pogardzać smutnym psa na kogo wyciem. Więcże, pasterzu, rozstała się z życiem twoja małżonka i znalazłeś ciało nożem przebite? Kiedy to się stało? Filon, 3 razy księżyc i gwiazdy pobladły przed Apollinem. Kanclerz, mów, na kogo padły twe podejrzenia o zabójstwo krwawe. Filon. Ach, parki, parki, parki niełaskawe. Przecięły srebrną nitkę jej żywota. Może też z nieba, jaka gwiazda złota, pozazdrościła mej kochance blasku w oczach i oczom zawrzeć się kazała. Kanclerz. Gdzież ją znalazłeś? Filon. W dumającym lasku pod cieniem wierzby rozpłakanej spała snem nieprzespanym. Kanclerz, zawikłana sprawa, wydaj królowo wyrok na nieznanych, radź się sumienia. Balladyna, a jak sądzą prawa? Kanclerz, za śmierć chcą śmierci. Balladyna, z tych pozabijanych nie będziemy mieli prochu ani ćwierci. Kanclerz, wydaj sumienny sąd. Balladyna, winna jest śmierci. Kanclerz, winna? Więc sądzisz, że zbrodniarz niewiasta? Balladyna, sądzę jak sądzę. Kanclerz, niech ludowi miasta odtrąbią wyrok na zamkowym progu. Katowi zemsta należy lub Bogu. Trąby,
Niech teraz stanie oskarżyciel trzeci. Wchodzi ślepa wdowa, matka Balladyny. Ktoś ty jest? Wdowa. Wdowa? Kanclerz. Na kogo? Wdowa. Na dzieci skargę zanoszę. Mówią, że królowa piękna jak anioł, niechaj ona sądzi. Miałam dwie córki, stara, biedna wdowa, żywiłam obie. Jak to często błądzi człowiek na ziemi, czekając pociechy. Młodsza uciekła spod matczynej strzechy, niedobre dziecko. Lecz druga, o Boże, królowo moja, ty jak anioł biała, sądźże ty sama. Druga poszła w łoże wielkiego grafa. Bogdaj bym skonała, jeśli ja kłamię. Graf ją wziął za żonę. Królowo moja, Bogdaj ci koronę Bóg wiecznie trzymał na tej mądrej główce. Osądź. W tej drugiej córce jak w makówce było rozumu. Graf ją kochał bardzo, ale ja matka kochałam jak matka. Aż tu w jej zamku już służalce gardzą biedną staruszką. Cierpię do ostatka wzgardę służalców. Grób był dla mnie blisko. Aż tu mnie jednej nocy te córczysko w obliczu ludzi zaprzało się głośno. A, córko, mówię, bądźże ty litośną dla starej matki, co już bliska truny. Była noc straszna i deszcz i pioruny. Pioruny i deszcz i ciemno i burza. Córka kazała wypędzić z podwórza mnie, starą matkę, na wichry i deszcze. W noc i w pioruny i w burze i jeszcze głodną kazała. Niech jej Pan Bóg Stwórca przebaczy. Głodną wypędzić z podwórca do lasu. Wiatr mię poniósł załachmany, piorun wypalił oczy. O, różany mój królu, złoty mój panie, litości. Kanclerz. Pani, ty milczysz? Takiej nieprawości mszczą się okropnie nasze mądre prawa. Balladyna. Przecież nie śmiercią. Kanclerz. Lechitów ustawa śmierć przepisuje na niewdzięczne dzieci. Niechaj cię księga naszych praw oświeci. Czytaj. I czytaj we własnym sumieniu. A ty, staruszko, nazwij po imieniu wyrodną córkę, a kat ją ukaże, chociażby z pierwszym grafem państwa w parze los ją powiązał. Powiedz grafa miano i córki imię, a prawa dostaną przez mury zamku jej serca i głowy. Wdowa. Co? Śmierć na córkę? Panie, bądź mi zdrowy. Żegnaj, królowo, ja wracam do boru, będę żyć rosą. Kanclerz. Podług ustaw toru, kto zaniósł skargę, odstąpić nie może. Wyznaj. Wdowa. Nie, nie, nie. Kanclerz. Wziąć na tortur łoże i wszystkie stawy jej w żelazne kleszcze. Cóż, wyznaj, stara. Wdowa. Nie, panie. Kanclerz. Raz jeszcze pytam się ciebie o imię złej córy. Wdowa. Ona niewinna. Kanclerz. Wziąć ją na tortury. Wdowa, wydzierając się z straży. Królowo moja, zlituj się, ja stara. Ja bym być mogła matką twoją, Boże. Ty nic nie mówisz? Nic? To jakaś mara straszna na tronie, więc ja się położę na tych żelazach i skonam, a w niebie Bóg wam odpuści. Kanclerz, wygadasz w boleści. Wdowa, panie mój, jasny panie, i u ciebie żelazne serce. Odchodzi ze strażą. Kanclerz. Praw się trzymam treści, a za to niech mnie wielki Bóg obwini lub uniewinni. A ty, monarchini, wiedz, że mam serce pełne łez, goryczy i przerażenia. Słychać jęk. Co to jest? Żołnierz. To krzyczy stara kobieta. Kanclerz. I nic nie wydała? Żołnierz. Nic. Kanclerz. Poczekajmy. Balladyna. Z mego teraz ciała kat zrobił sercu torturę, rozciąga, wody. Podają pić. Żołnierz. Już zdjęta z żelaznego drąga. Balladyna. Już? Powiedziała, co w bólach? Żołnierz. Umarła. Balladyna. Umarła, mówisz? Żołnierz. Jak ją kat położył na tortur kleszczach, to oczy zawarła. A patrząc na nią, kto by się pobożył, że to kościany Chrystus był bez ducha. Każda kosteczka wywiędła i sucha, przez rozciągniętą skórę wyglądała, prosząc o litość. Kanclerz. I nic nie wydała? Żołnierz. Umarła cicho. A na suchej twarzy dwa wykopała dołki śmierć kościana. I w obu dołkach stoją łzy. Balladyna.
Od rana siedzę na sądach, a żaden z nędzarzy tak nie pracuje długo i tak znojnie. Już noc, panowie. Kanclerz. Nie, to czarna chmura wisi nad zamkiem. Poradź się spokojnie twego sumienia, czego wartą córa, dla której matka taką śmiercią kona. Balladyna. Wy ją osądźcie. Kanclerz. Niech twoja korona przybierze blasku sądem sprawiedliwym. Ona zaprawdę winna ogniem żywym być obrócona na węgiel piekielny. Osądź ją. Wszyscy. Osądź. Kanclerz. Jak Bóg nieśmiertelny, winna jest sądu. Wszyscy. Pociąć ją na ćwierci. Kanclerz. Radź się sumienia i sądź. Balladyna po długim milczeniu. Winna śmierci. Piorun spada i zabija królowę. Wszyscy przerażeni. Kanclerz. Król, kobieta, piorunem boskim zastrzelony. Zamiast w koronacyjne, bić w pogrzebu dzwony. Koniec aktu piątego. Epilog. Publiczność wywołując. Dziejopis Wawel. Wawel, narodu dziejopis. Wawel wychodzi kłaniając się. Wawel. Prześwietna publiczności, oto mój skoropis, zaczął rzecz wydarzoną wpisywać do kronik. Przerwaliście mi pracę. Publiczność. Czyjże jesteś stronnik? Wawel. Jestem sędzia bezstronny i naoczny świadek. Publiczność. Jakżeś ty, piorunowy, opisał przypadek? Powiedz, myśmy widzieli rzecz całą do końca. Wawel. Z ziarnka piasku dojść można do obrotu słońca, zaciekając się w rzeczy wydarzonej jądrze. Królowa jak Salomon panowała mądrze, więc musiała być mądrą. Przy mądrości cnota. Publiczność. Panie Wawel, za prędka tych sądów szczodrota było za kulisami stać od pierwszej sceny. Wawel. Komponowałem w ten czas nad popielem treny. Publiczność. Cóż o rodzie królowej? Wawel. Z historycznych szczytów patrząc, ród jej prowadzę z kraju obotrytów, którzy mięsa nie jedzą. Choć jeden uczonek mieni, że pochodziła z kraju Amazonek, ale ja mu zarzucam fałsz w kroniki nocie i dowodzę dowodem i topię go w błocie. Obaczycie go piórem zabitego w trunie. Publiczność. Cóż powiadasz na piorun? Wawel. Sądzę o piorunie, że kiedy burza bije, trzeba bić we dzwony, że gałązka laurowa lepsza od korony, bo w laur piorun nie bije ani głowie szkodzi. Publiczność. Czy jesteś tego pewny? Wawel. Ten, co w laurach chodzi, autor niniejszej sztuki, słusznie wam opowie, że odkąd nosi wieniec laurowy na głowie, piorun weń nie uderzył. Publiczność. Pochlebiasz, mój łysy, i królom i poetom, idź precz za kulisy. Koniec epilogu.